forward to Van Dijk, who's almost playing as a holding midfielder in possession. Gakpo's dropped deep to pick up the ball. Instead, he goes back to the young centre-back Quansah. Now Alexander-Arnold inside the centre circle looks to find Harvey Elliott, but a bit of miscommunication. The former Fulham man went short. Alexander-Arnold thought he was going to make the move long, but the ball rolls all the way back to James Trafford. And the pace of the game is slowed down, but still both sides look quite dangerous on the ball still. Yeah, absolutely. ลิเวอร์พูลนะครับนำแล้ว 1-0 But Burnley defence are terrified. They don't quite know where to go. They want to play the high line. That's what they clearly practice. But they're so terrified of the speed of the Liverpool attack and the ability as they give it away again. They're giving it away. Darwin Núñez inside the penalty area. Can he finish? He tried to backheel it to Salah, and the deflection takes it away from Gakpo. เพื่อนๆสวัสดีนะครับลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่นะลิเวอร์พูลนำ 1-0 แล้ว Brilliant opportunity. Once again, Gravenberch at the heart of it, winning the ball back. Liverpool should be 2 goals to the good now. Yeah, absolutely. We see so often strikers these days just hesitating as they go to shoot. It's Bayer this time. Just slides the ball forward, and it's nowhere near Josh Brownhill, is it? And Núñez, it's slow. The ball comes to him a little bit slower than he probably wants, and that's maybe why he doesn't turn and hit it first time. But even so, he tries then to make the defence gamble on the shot. Yes, he does that, but the back heel is never finding Salah. Yeah, absolutely not. Maybe still, despite scoring in the game today, a little bit lacking in confidence. The ball's played forward, looking for Zeki Amdu, and either switch forward, but it's dealt with well by Jarell Quansah. And Alisson will just go square to his captain Virgil van Dijk. But the pressure from Lyle Foster does well. Van Dijk to skip over the ball and then send it long, looking for Salah in the middle of the park. Headed away by O'Shea. Up in the air, there was Tressa challenges Elliott, and Elliott does come out on top. And then Alexander-Arnold plays the ball down the line, looking for Núñez. He challenges Taylor. No foul given by Tierney. Lovely ball in by Núñez. มาครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับลิเวอร์พูลเบอร์ลี่นะเพื่อนลิเวอร์พูลนี่ก็นำ 1-0 แล้วจากดาวิน นูนเยสนะเพื่อนๆผมนั่งดูอยู่นะพอดียังไม่ได้เข้าไลฟ์มาดูครับเพื่อนๆก็ก่อนเริ่มเกมนะครับฝากขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับเป็น @uscore365 นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็คลิกได้ในช่องแชทนะครับมีของแจกมากมายนะก่อนสิ้นปีเลยโปรโมชั่นสำคัญนะมี PlayStation 5 นะครับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้แล้วก็หูฟังนะครับก็ฝากด้วยฝากสปอนเซอร์ของพวกเราด้วยเป็น @uscore365 นะครับขอบคุณด้วยเอาล่ะเพื่อนๆไปแล้วลิเวอร์พูลดาวิด นูเยสเปิดเรียบร้อยโอ้โหสวัสดีครับพี่ตะกลินสวัสดีครับพี่กันที่มาโอ้มาไวขออภัยครับพี่มาช้าพอดีตากผ้าอยู่ตากผ้าเพิ่งเสร็จตากผ้าให้ภรรยาอยู่เดี๋ยวไม่มีเสื้อไปทำงานเดี๋ยวโดนบ่นอีกผมอะลิเวอร์พูลก็วันนี้ถ้าชนะก็ขึ้นไปแซงอาร์เซนอลชั่วคราวนะเพื่อนขึ้นไปผมพลาดอะไรไปเนี่ยลิเวอร์เพื่อนลิเวอร์พูลนำอีกแล้วไม่รู้ว่าเบอร์ลี่จะต้านลิเวอร์พูลอยู่ปะเนี่ยเพื่อนมาช้ากลัวลิเวอร์พูลจะแพ้ผมกลัวมันชนะดิพี่จักรินคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้แมนยูอ่ะเจอไอ้ซัมวิลล่าด้วยเดี๋ยวรู้จักลูตันทำไมโหดจริงพี่แต่ไอ้ลูตันฟอร์มดีจัดนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังโหดเลยเพื่อนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่น่าเชื่อเลยแล้วก็บอลมัดอ่ะเพื่อนโซลังกี้อยากได้มากเลยเพื่อนอยากได้โซลังกี้ของบอลมัดอะไปอยู่อาร์เซนอลสักหน่อยนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็โหยคิสวูดนี่แท็กติกนะเพื่อนสุดยอดเอาแล้วเพื่อนเบอร์ลี่บุกแล้วไปเอ้าเฮียอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมีลื่นด้วยโอ้ยจะหลุดอยู่แล้วลื่นอีกใช่พี่บอลมันน่ากลัวมากโซลังกี้
to Virgil van Dijk, but once again, so much pressure being put on that Burnley backline. บอลมัดไม่หมูนะช่วงนี้ไม่หมูจริงพี่โคตรโหดเลยบอลมัดอะโหดโคตรเลยพี่สักกลินเล่นดีด้วยผมนั่งดูอยู่เอ้า Gravenberch, Nunez, they're all much bigger than 6 foot and they're dominating the second balls in the air. Yeah, they are, and they're coming forward here. Nunez, Salah, heavy touch, tries to return the ball. If the first touch was a little bit better from Salah, he'd have maybe been able to find a return pass or look for Harvey Elliott on the overlap. So unfortunate. แล้วดาวินนูเยสฮาวินเลียดยิงเรียบร้อย Good goalkeeping. He might have conceded a goal today, James Trafford, but he started the game fantastically. Yeah, absolutely. That earlier wonderful save. He just cramps the room of Gakpo, doesn't he? Even if he got a touch there, สวัสดีครับพี่สนั่น the Dutch striker, I don't think he's going to be able ถ่าย to ตัวไหน squeeze ดี that เจ้า into ทรง the ที่ back of the net. So ปากแมนยูกูได้ภาพยังหลอนอยู่เลย He's the reason why it's 1-0. ถ่ายเอ็นเคเทียเลยเราอะถ่ายเอ็นเคเทียครับผมว่ามันเก่งกว่าเอ็นเคเทียแล้วมันได้หลายรูปแบบอะเพื่อนๆมันหม่งก็ได้เล่นกับพื้นก็ได้แล้วความเร็วแบบดีมากโซลันกี้เนี่ยแล้วผมว่าน่าจะราคาไม่แพงด้วยespecially in the Europa League this season, when he's on the half turn, receiving the ball to feet, he dummies the midfielder, doesn't he? And he just drops the shoulder, he drives forward and breaks through the lines fabulously. Joe Gomez has just given the ball away, but Burnley have themselves given it away, and Liverpool can come forward once again. จะได้ถึง40 ล้านไหมมีข่าวว่าประมาณ40นะแต่ผมไม่รู้ว่าถึง40หรือเปล่า He's got space on the right-hand side for Alexander Arnold, but will just go short to Jerome Sponsor. Now Alexander Arnold chops in on his left foot, then to Elliott trying to get away from Jordan Bayer. He's challenged by the German, but still finds Mohamed Salah, then finds Alexander Arnold. Lovely flick to Darwin Nunez inside the penalty area. He goes for goal, blocked well by Bayer and น่าจะถึงนะพี่กันที่มาน่าจะได้30อะเต็มที่อะประมาณราคาวิวล็อกอะ35ประมาณ35 ล้านผมว่าน่าจะได้ประมาณนั้นแหละที่เราขายไปนิวคาสเซิลอะเฮ้ยเบอร์รี่เป็นเล่นอะไรของมันวะเล่นเสียของหมดเลย popping up in different positions. The Burnley defence don't quite know where to mark them. Equally so, I don't think the Liverpool midfield quite knows where to be defensively sometimes, which is keeping Burnley in this game. But even still, it's wave after attack. Yeah, absolutely. It's now Burnley's chance to play it along the backline with Dara O'Shea. He skips away from Darwin Nunez. The possession stats have just come up on our screen. 64%. เอาดาวินนูเยสได้แล้วยิงแล้วจะเอากองหน้าตัวใหม่แมนยูฮอยลุนไม่ไหวเหรอพี่จักรินได้ข่าวว่าเซอร์จิมมาแล้วนี่พี่ทีมน่าจะเปลี่ยนแปลงนะถึงหุ้น 25% เซอร์จิมอะครับดีใจกับแมนยูนะครับเซอร์จิมเข้ามาซื้อหุ้นแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงเกินไป 100% แล้วเพื่อนค่อยๆซื้อไปทีละน้อยนิวก็เริ่มหลุดฟอร์มแล้วตัวมันเจ็บพี่มันเล่นติดต่อกันแบบหลายเดือนอะเล่นติดต่อกันหลายเดือนนิวก็เลยดูแย่นะผมเห็นอยู่แต่วันนี้ไอ้แม็กเทอร์เนอร์ของเราก็โคตรเหนียวเลยพี่กันที่มาแม็กเทอร์เนอร์อะโอ้โหแม่งโคตรเหนียวเลยอ๋อให้ลุ้นเก็บไว้เอ้าห่วยเบอร์รี่แม่งเล่นทุกห่วย He's free on the right hand side and asking for it, but he just goes short to Gomez just for now. เบอร์รี่จังหวะสุดท้ายมึงเอาอะไรของมึงวะมึงไม่เอาเลย Liverpool dominance on the ball in possession. Kwanzaa out to the right for Elliott in space on halfway. He's able to turn and cut inside. วันนี้อุตส่าห์ใส่เสื้อแมนยูมาเชียร์แมนยูเลยเนี่ยโถเอ้ยพี่ผมอุตส่าห์ซื้อเสื้อของแมนยูเพลเยอร์เลยเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อแมนยูมาเชียร์แมนยูครับวันนี้เจอซามิล่าปราบซามิล่าหน่อยดิเก่งนักมึงไงห่าให้แมนยูปราบให้ครับคืนนี้มาเซียต้องย้ายไปเหอะไอ้เหี้ยเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกีน่าไอ้มากอะแป๊บนะครับพี่หนูเรียกโถ่เอ้ยลูกตื่นอีกแล้วพี่กันที่มาครับอาร์เซนอลอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่มีพี่โอ้โหไม่มีเสื้อพับที่ไหนล่ะ
มีตัวเดียวเนี่ยนี่มีแต่พระแล้วเนี่ย Yeah, it's an interesting one because realistically the two of them aren't doing anything to help out that backline. They're not really pressing the ball. They're not really cutting any sort of passing. วันนี้ผมอยากให้แมนยูปราบไปซัมวิลล่าหน่อยเพื่อนๆมันเขี้ยวมันเขี้ยวมากเลย Because at the minute they're not doing anything defensively. So may as well commit to them doing something slightly offensively. Otherwise it's just not going to do anything. ไปครับเพื่อนๆลุยแล้วเห็นคนนี้ก็โปรหัวขึ้นไปสวัสดีนะครับเรากันดีมากเลยสวัสดีนะครับพี่บินเพื่อนนะครับใครเข้าแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะฝากกดแชร์ให้หน่อยฝากกดถูกใจให้หน่อยครับเพื่อนๆช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับตอนนี้เบอร์ลี่นะครับตามลิเวอร์พูลอยู่0-1นะครับพี่บินเพื่อนเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากไอ้นี่ด้วยนะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับเป็น@uscore365นะครับพี่ท่านสนใจก็ได้ในช่องแชทนะครับขอสัก10-20 ไลค์นะเพื่อนช่วยกดคนละช่วยเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อยนะกดถูกใจให้หน่อยมาแล้วครับพี่สักกลินแมนยูเรากว่าจะเตะก็คืนวันไหนวะเนี่ยเพื่อนๆพี่คืนวันพฤหัสใช่ไหมแต่วันที่30-31ก็คงจะหยุดอะพี่ผมอะแต่อาจจะมาไลฟ์ผมจะไปบ้านภรรยาที่บางสะพานนะประจวบเดี๋ยวว่าน้องSalah to make that run, but now that the game is slowing down a little bit, I think it's going to be more of a case of giving it to Salah's feet more than anything. It's just interesting to see the way that Burnley tried to deal with Ryan Gravenberch there as he dragged Sander Berge with him, but 2 yards a little bit deeper, so it wasn't going to get caught on the half turn. But Liverpool come forward here. Yeah, another Liverpool attack as Elliott tries to clip one over the top towards Salah after the initial ball down the right hand side from Nunes into the Egyptian. Kwanzaa picks up the pieces as ไทยมันเตะกี่โมงวะเพื่อนSlice clears for Coutinho, comes back to Gakpo on the right foot, saved by Trafford, back to Nunes. The man goes down, is Gakpo again. ว่าจะขอลาหยุด YouTube 3 วันนะพี่แต่จะมาไลฟ์แบบไม่ได้มีทางการมากเพื่อนอาจจะมาไลฟ์หลังเกมแป๊บหนึ่งIt was sloppy from Coutinho once again. It was a clinical finish from Gakpo. ไม่ต้องพูดแหมพี่ตะกลินพี่โหดร้ายสิแต่พี่นี่เป็นคนโหดร้ายจริงๆนะunable to get any sort of clear contact on the ball. We're going to wait to see where this เคลียร์ก่อนดีกว่าไออุดรหนาวปะเนี่ยพี่ตอนนี้อุดรอ่ะนะพี่ตะกลินอุดรหนาวเปล่าเอาเฮ้ยเอาได้เว้ยลิเวอร์พูลมันมาอีกแล้วยิงโอ้โหติดเซฟกระโปยิงเรียบร้อยเลยครับ 2-0 ภูลสวัสดิ์อ้าวไม่ได้เหรอโอ้โหไม่ได้เพื่อนกักโปยิงเข้าไปแล้วด้วยไม่ใช่ปืนแน่พูดแบบนี้พี่จักรินนะพี่จักรินเขาแมนยูพี่จักรินเขาเป็นแฟนแมนยูพี่จักรินอะช่วงนี้แฟนแมนยูอารมณ์ร้ายหน่อยอย่าซีเรียสพี่กันนี่มาเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าเจอซันวิลล่าเป็นไงเฮ้ยเพื่อนมันยิงเข้าไปแล้วอ่ะแต่ต้องดูอีกทีนะว่าเช็ควีอาร์อีกทีนึงfor all the world like yep the game is going to continue. It's going to be no goal to Liverpool. Gravenberch once again trying to get the game going in the middle of midfield by turning quickly. Nunez battling as well with Jordan Bayer and out the ball bounces towards Charlie Taylor who will clear down the left hand side. Endo puts a foot in and out. เฮ้ยตกลงมันได้ไม่ได้วะเนี่ยเพื่อน over on the far side once again. Tierney won't be in the Christmas card list for Jurgen Klopp. No, it won't. And yes, Darwin Nunez does disagree. ไม่ได้ครับเพื่อน Doesn't go his way. I do feel that if that had been Mohamed Salah who put that challenge in, he'd been more inclined to give that goal just based on the fact that maybe Darwin Nunez is starting to get a bit of a reputation of being quite rough in the Premier League. ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูที่2เว้ยโชคดี
attack cross comes from the right hand side. Odebear looking for Foster at the far post, but rather chops his pass rather than ลิเวอ curling ร์พู it towards ล the มึง far อย่าโหด post. มากนะหรือว่า Slides อย่าโหด out กับ to เบอร์ play. ลี่มากนะเลย Liverpool goal kick over on the far side, but once again it's a good move from Burnley. 2 men at the far post ready to try and get them. Maybe it ends up offside as Sander Berge slid the ball across to Odebear and he hits it in first time. They do break that line. Burnley look like แหมพี่นี่นะพี่จักรินเนี่ยมาโหดร้ายอ่ะจะมาโหดร้ายกับชาวช่องผมนะ broke the Liverpool clean sheet today as Endo gives the ball away, but Gravenberch leaves a foot hanging. Question of handball in the middle of the park. Yes, it is given in the end as Elliott gets himself the right side of Josh Brownhill. I think he turned away for the ball and it just came over his shoulder and on the top of his hand. So that's a simple free kick. เฮ้ย Referee Paul Tierney to give. โอ้โหเบอร์ลี่มันยังไงวะเนี่ยเพื่อนๆพี่ 1-2 between Kwanzaa and Elliott once again just jiving at this Burnley midfield to try and find a gap. There's Gakpo around the corner to Gravenberch, but his fellow international teammate can't control. But it doesn't matter because as soon as he's flicked it around the corner, Gakpo Coutinho has taken him down. He has got his ไหวไหมครับนอนไหมปล่อยเขาไปพี่กันนี่มาเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละตรงนี้อารมณ์ร้ายไงเดี๋ยวคืนนี้โดยซาวิล่าจะอารมณ์ร้ายกว่านี้คืนนี้วันนี้บ้านแมนยูจะข่าววันฟอร์ดหรือเปล่าต้องดูอีกอ่ะ to work on how they were going to deal with the likes of Gakpo and Nunez because it's a surprise that shot. แมนยูจะปากยายหรือว่าThis is what you're going to have to deal with for 90 minutes as James Trafford has just kicked the ball out for a throw-in. Surely they could have done something. ฝากด้วยนะฝากแมนยูด้วยนะอาร์นอนกับแมนซิตี้โดนไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าแมนยูจะรอดเปล่า Just tries a ball roll, but he just skips away from his studs as Gomez puts a tackle and wins it back. Here's Salah to the left hand side. No, he doesn't go that way. He goes through the middle towards Nunez, who is making the run. That all came, of course, from that moment that you mentioned. Luke. ขาบ้านถ้าขาบ้านเทนฮากไปแน่ผมก็ว่างั้นแหละ Just chasing a lost cause, it seemed, but Trafford wasn't able to play a pass into. แต่วันนี้ลิเวอร์พูลเราอ่ะเอ้าผมว่าลิเวอร์พูลมันน่าจะชนะไม่ขาดหรอกถ้าชนะหรือไม่แน่ก็อาจจะเสมอก็ได้นะโอ้ยผมว่าไม่ชนะแล้วล่ะเล่นพันเนี้ยเบอร์ลี่จ่ายเสียเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเอายิงแล้วโอ้มันแย่งบอลกันเองไอ้ควายเอาเฮ้ยบอลเข้าทางซาร่าเอาแล้วครับเพื่อนๆซาร่าเปิดโถขึ้นสกอร์เลยครับขึ้นสกอร์รอฝั่งแอสตันวิลล่าเลยฮะ Sanderberg, maybe a question of a foul, but he takes off. Does Gakpo in the middle of the park? Flips one over the top. จบแค่ลูกเดียวก่อนลูกคู่นี้ The Egyptian shoots on his left foot and he hits the crossbar. It just popped off his left hip. It sat in front of him beautifully. He had Nunez for company. He goes for goal himself and he hits the bar. Yeah, it's a brilliant play from Cody Gakpo. Once again, he started this game fantastically. Lovely run from Salah, who's arguably been the quietest of the front three. Liverpool gets the wrong side of Charlie Taylor. He does hit his arm. Probably มาแล้วเพื่อนเบอร์ลี่มาแล้วเบอร์ลี่เปิดเข้าไปโอ้ nowhere near that at all. We'll go back to Burnley's chance as well. They're whipping balls into the box looking for two strikers. Liverpool have got 4 or 5 in the box every time to try and deal with it. It's not working. The deliveries have been poor. กักโปเปิดแล้วเอาเล่นเพื่อนถึงบอลแล้วโมซาร่ายิงเอ้ยชนคานสู้ได้นะถ้าไม่เอาบังหมัดลงโอ้โหเพื่อนซาร่ายิงไอ้เอ้ยกักโปเปิดไปให้โมซาร่ายิงแบบใบไม้ร่วงนั้นเพื่อนโอ้โหเอ้ยบอลแม่งบอกแมนยูวันนี้ตัวเจ็บมันช้าเกินตัวเจ็บของแมนยูวันนี้ยังมีเดเลฟมาเลเซียมาสันเมาส์มาติเนสแม็กควายคาเซมิโลมาเซียลยังเจ็บอยู่เลยแต่แมนยูแต่ซาวิล่ามันก็เสียเปรียบนะพี่วันนี้ไอ้แมตตี้แคสกับไอ้กามาร่าโดนใบแดงโดนแบน
ไปครับเพื่อนๆลุยใหม่เอาหน่อยเว้ยเพื่อนใช่เบอร์ลี่มันเหมือนไม่กล้าเล่นกับลิเวอร์พูลมากเลยtripping over his own feet, wasn't he, Gomez? He wasn't sure which way to go, and maybe an opportunity there as Paul Tierney will run over to the sidelines to chat to Trent Alexander-Arnold. เปิดไปไหนของมึง Stoppage in the game late at Bramall Lane between Sheffield United and Luton. Not sure what for. เปิดทันนี้เบอร์ลี่มึงเล่นยากอ่ะ Some kind of abuse from the crowd, whether that be projectile or verbal, not too sure. Against Carlton Morris, Trent Alexander-Arnold stopping in this game as the referee wanted to sort a couple of things out as Nunes flicks the ball out. แล้วกี่คู่ครับก็เนี่ย2คู่ครับมีเบอร์ลี่แล้วก็แมนยูเอสตันวิลล่าครับก็ไลฟ์2คู่นี้แหละครับพรุ่งนี้ก็ไลฟ์ถึงวันที่29แล้วครับพี่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสก็เดี๋ยวหลังจากนั้นถึงวันที่1นะครับว่าจะเช้าครับเช้าก็จบคู่แมนยูครับจบคู่แมนยูครับพี่แกนี่มาIs almost a left midfielder stroke left winger, which is not maybe what you expect from Joe Gomez, but it's what you expect from this Liverpool formation with Trent tucked in. Yeah, maybe not, but I think Gomez is being allowed to just because how Burnley are having to sit deep, and Gomez is able to be up there and play as sort of a pivot to try and get it down the line. Really, I also think it's interesting as well because they will want Alexander. สวัสดีนะครับพี่เพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วอ่ะ Step forward into midfield and be in that narrow position because that's where he is naturally as a back three. It is really quite interesting and it's impressive as well how they've been able to adapt. Liverpool have had a number of injuries in their first team so far this season, and it hasn't really looked like it's hampered them at all. No, absolutely not. As Endo just sees the ball squirm away from him, the referee initially gave an advantage, but then didn't give one in the end when Liverpool. ผมดูเป็นเพื่อนนะโอ้โหขอบคุณมากเลยพี่ถ้าไม่มีพี่อยู่ก็คงจะไม่มีคนดูอ่ะดูคนดูดิครับ 4-5 คนทำใจครับพี่ช่องเราช่องเล็กงานหมดพอดีโหดีเลยครับพี่ไม่กลับบ้านเลยครับพี่ดูว่าบ้านพี่เป็นคนปทุมอยู่แล้วพี่เป็นคนกับไอ้ลำลูกกาอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดseemingly lost his understanding of how to control the football either. จับโปผิวเว้ยหนุ่ม He stood and goes straight out for a Burnley throw in when it seemed a simple pass for the Liverpool left back today to control. Endo wins the throw in the air and nods it down the line. พี่โจโกเมสสุดยอดว่ะ Looking to open up the play down the right. He's not got a shout. อ๋อปทุมครับดีครับไม่ต้องกลับบ้าน Free on the right hand side. Can he slide one through? Goes to the left. It's coming to Lau Foster as Trent Alexander-Arnold cuts in and turns the ball away. Look for all the world like Odegaard could have been. กลับไปเที่ยวบ้านเมียไปเที่ยวทะเลบ้านเมียอยู่ใกล้ทะเลไม่ต้องไปที่อื่นเลยครับไม่ต้องไปพักที่อื่นเสียเงินเลยไปบ้านเมียก็ได้เที่ยวทะเลสวยๆแล้วThat's another chance for Burnley though. Yeah, it is. And again, we're saying chance. It's a chance to create a chance more than anything really. They're getting into the final third. They're just struggling to do anything with the football at the minute. It's almost sort of they're so unexpectedly finding themselves in these positions that they're like, oh, we've actually got to this part of the pitch. What do we do with it now? And เอาไป they need patterns of play in the final. เอาสวยเอาโอ้โตล่อนทองมาฝากด้วยนะอยู่ใกล้ตำบลล่อนทองใช่ทีแรกผมไปครั้งแรกผมก็ตกใจมันมีตำบลล่อนทองเว้ยล่อนทองมันอยู่ใกล้บ้านเมียผมว่าล่อนทองนี่มันใช่ที่เขาล่อนในน้ำมันไหมเขาบอกใช่ใช่พี่พูดถูกเลยผมไปแรกๆผมก็ว่าผมเคยดูเห็นในทีวีที่เขาล่อนทองกันในแม่น้ำด้วยอ่ะแต่ล่อนยากครับผมถามแม่ยายผมนะล่อนยากกว่าจะเจอ
isn't he? He's trying to curl it bottom corner. The goalkeeper was unsighted, so did brilliantly to get across. Yeah, it was almost just bent a little bit too far towards Trafford. It was certainly going in if the former Manchester City goalkeeper couldn't get a hand on it. It's not a bad effort at all from Endo, considering he was under pressure from Sander Berge and on his weak foot as well. So really impressive from the Japanese captain. But nonetheless, good save from Trafford, and Burnley under pressure once again. Yeah, corner kick for Liverpool. 5 minutes to go till half. ไปครับเพื่อนๆลุยใหม่ดาวินนุนเยสเอนโดยิงแล้วนี่เอ้ยปัดได้โอ้โหที่ฟอร์ดโอ้โหสุดยอดนะครับลูกยิงของเอนโดเอนโดมันเล่นดีบอลเพื่อนมันดีวันดีคืนเลยเนี่ยเอนโดอ่ะของลิเวอร์พูลอ่ะเล่นเกมรับก็ได้เกมลุกก็ได้แม่งเก่งอ่ะเนี่ยโหสุดยอดคนยิงว่าสุดยอดแล้วอ๋อผมเคยเป็นพนักงานเก็บเงินที่เงินกู้ที่นั่นเลยรู้อ๋ออยู่ที่บางสะพานเลยอะครับพี่อยู่ที่บางสะพานเลยใช่ไหมPremier League and professional football goal. On that occasion, not quite able to do so, but confidence is the point, isn't it? You often see strikers go so long without a goal, and as soon as they hit some confidence, they start flowing. Richarlison, at the moment, of course, is one of those for Tottenham Hotspur. They'll need him when Heung-min Son is away at the Asia Cup, but Liverpool come forward here on the attack as Zendo sets Trent Alexander-Arnold free. Sorry, put my teeth in as the ball squirms towards Elliott, then it's Salah inside. ไปครับเพื่อนเปิดเข้าไปผมว่าแม่งมีแววอ่ะโหบางพานครับโหแจ๋วเลยได้บางพานเมืองเงียบๆแล้วพี่แต่มันก็ทะเลสวยดีอ่ะพี่Hit the ball there in that position. In the end, it's good play from Brownhill to close down the angle of Harvey Elliott, so he couldn't get the shot off on goal. But nonetheless, it's not a brilliant position for Salah to shoot in. It's a comfortable save, I'd say, for James Trafford. Nonetheless, it's one that he has to make. He does make. ไปโอ้โหเยอะเบอร์ลี่คือจังหวะสุดท้ายแม่งไม่ได้เลยเพื่อนเอาอีกครับลิเวอร์พูลมาแล้วเทนมาแล้วเอาละเพื่อนฮาวิเลียต่อที่โมซาลายิงติดเซฟอีกแล้วโอ้โหโอ้โหสุดยอดแทฟฟอร์ดระวังยันครับโอ้ยันตลอดอยู่แล้วผมอะชิวๆครับช่องเราชิวๆโอ้โหเพื่อนแทฟฟอร์ดเหนียวชิบหายเลยเซฟชิบหายเลยWhat a save it was as well with Salah's right-footed volley as Taylor cannons a ball off the head of Harvey Elliott there on the far side. It goes out for what would have been a throw had the offside flag had not have gone up already, and Vincent Kompany on the side of his technical area with just a couple of minutes to go before half-time, as is Jurgen Klopp. The only thing that he'll be frustrated about is that it's not more than 1-0 in this game. It's been a dominant performance from Liverpool in this first half. Here is Gomez down the left-hand side as Odegaard comes across to mark him. He's looking back inside for a passing route, but goes instead. ยันเนี่ยพี่เมาแล้วเมาแต่ทั้งวันทั้งคืนเลยผมอะขาดไม่ได้กินทั้งวันทั้งคืนเลยถามแบบความรู้ครับพี่ถามพี่กันที่มาto battle straight through him and give away a free kick. Alexander-Arnold switched it quickly to the left-hand side from that free kick. Gakpo in acres of room. Gomez overlapping run from him. He's going to cut inside himself on his right foot. Sander Berge has read that one. He's got a bit of a trickery on the edge of the box, but the attack comes to an end. But Amdouni has to make a quick decision here. Alexander-Arnold's on top of him. In the end, cleared by Jordan Bayer, living by the skin of the teeth there. Burnley once again, but indecision from Cody Gakpo. โอเดกาใช่ไหมพี่ First time. โอเดกาใช่ปะแฮนครับ We'll go back to Endo as the play recycles into the centre circle again, but every time there's space on the left of Gakpo, he's given it, but not often enough as he created a chance for a teammate maybe in the box. จบทีเถอะตอนนี้จบแล้วว่าพี่แฮนครับพี่ถ้าลูกโอเดกาแต่แฮนแต่โชคดีกรรมการไม่เป่าให้แฮนครับแฮนตามกฎกติกาแฮนครับผมไม่อ่านมาแล้วผมไม่อ่านบทความหลายที่เขาเอามาต่างประเทศนะที่เขาเนี่ยที่เขาบอกอะแฮนครับ
แต่วันนั้นโชคดีครับแล้วมันก็แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราโดนจุดโทษแล้วเราจะแพ้นะผลบอลมันวัดอย่างนั้นไม่ได้มันก็ต้องว่ากันไปครับลิเวอร์พูลได้แฮนด์บอลตอนนั้นไปก็ไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะชนะเรานะเราต้องบอกเราต้องมองอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้หรือว่าลิเวอร์พูลจะชนะมันวัดกันไม่ได้ครับบอลลูกนั้นมันเป็นจังหวะของเกมมากกว่าตอนนั้นมันก็แล้วแต่กรรมการแต่ถ้าพูดกันในกฎกติกาตามตัวหนังสือนะครับแฮนด์แน่นอนใช่ครับนานๆจะเข้าข้างนอนหรือตีถูกครับพี่แต่มันไอ้ลูกจังหวะนั้นน่ะใช่ครับนานๆจะเข้าข้างถูกแต่มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าลิเวอร์พูลหรือว่าอาร์เซนอลจะแพ้ชนะนะครับมันคือเป็นจังหวะหนึ่งในเกมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าไปพูดว่าถ้าลิเวอร์พูลได้แฮนด์บอลลูกนั้นแล้วลิเวอร์พูลจะชนะ 2-1 มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพื่อนๆพี่ฟุตบอลมันมีอะไรมากกว่านั้นคือแบบมันก็เป็นจังหวะเกมหนึ่งเหมือนจังหวะที่สมัยก่อนที่อาร์นอนเราเสียผลประโยชน์อะยิ่งเป็นจังหวะของเบนฟอร์ดตอนนั้นนะครับที่เราแพ้เบนฟอร์ดแล้วเราได้ประตูแล้วไม่ตีเส้นอะใช่ไหมครับลืมตีเส้นมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าถ้าเราได้ลูกนั้นไปเราจะชนะหรือว่าเราจะเสมอนะเราอาจจะแพ้ก็ได้มันก็พูดได้หลายอย่างครับฟุตบอลมันวัดไม่ได้อะอย่างนั้นนะใช่ครับใช่ตอนนี้อยากคู่นี้ไม่อยากดูแล้วอยากดูคู่แมนยูแอสตันวิลล่ามากกว่าพูดตรงๆเลยครับ อยากดูคู่แมนยูแอสตันวิลล่ามากกว่าผมว่าน่าจะสนุกแล้วผมจะเชียร์ให้ดันบ้านเลยแล้วอยู่ในห้องทำงานผมเสียงดังได้ผมจะเชียร์ให้ลั่นห้องนี้เลยเขาเวลา2 นาทีนั้นเพื่อนตอนนี้ผ่านไปแล้ว1 นาทียังเสมอกันอยู่เลยยังไม่ได้เสมอลิเวอร์พูลนำอยู่1-0พูดผิดครับFirst 45 minutes, we passed the 2 minutes of added time, so all eyes on referee Paul Tierney for the half-time whistle, and it does come now from referee Paul Tierney. What a whirlwind of a first half, and somehow at Turf Moor we've only got the 1 goal, and at half-time at Turf Moor it is Burnley 0, Liverpool 1. ลั่นด้วยคน จบแล้วครับเพื่อนจบครึ่งแรกแล้วลิเวอร์พูลนำ1-0ถือว่าเบอร์ลี่ก็ยังโชคดีนะเพื่อนไม่เสียประตูที่2โอกาสยิงของลิเวอร์พูล14 ครั้งอ่ะเพื่อน14 ครั้งเข้ากรอบ8นะติดเซฟ7นะครับเพื่อนๆแท็บฟอร์ดเซฟไป7 ครั้งอ่ะ7 เซฟอ่ะบ้าไปแล้วครับเพื่อนๆ14 ครั้งของลิเวอร์พูลเพื่อนเข้ากรอบ8แล้วก็แท็บฟอร์ดเซฟไป7 ครั้งเพื่อนแล้ว2 ครั้งของเบอร์ลี่คือเป็นการยิงไกลหมดเลยนะลิเวอร์พูลยิงอ่ะโอ้โหสุดยอดครับไม่มีใครโหดกว่านี้แล้วคิดดูเพื่อนยิงในแดนในกรอบเขตโทษของเบอร์ลี่อะครับเพื่อนๆ9 ครั้งอ่ะยิงนอกกรอบ5 ครั้งลิเวอร์พูลอ่ะยิงในกรอบ9 ครั้งอ่ะเหมือนยิงในกรอบ18 หลา9 ครั้งอ่ะโอ้โหโหดสัสๆครับลิเวอร์พูลวันนี้มาดุจริงแต่ยังได้ลูกเดียวเบอร์ลี่ก็ถือว่าไม่เสียหายมากเท่าไหร่นั้นเพื่อนครึ่งหลังพอแก้เกมได้ต้องดูว่ากอมบานีเราจะแก้เกมได้สักเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าแมนยูวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอยากดูแมนยูเพื่อนพูดตรงๆนะสวัสดีนะครับเพื่อนพี่นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนก็รบกวนหน่อยฝากกดถูกใจกดไลค์ให้หน่อยนะครับคนดูน้อยครับวันนี้ไม่เป็นไรครับเขาไปดูช่องอื่นกันหมดแต่เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเพื่อนจะดูช่องไหนก็แล้วแต่พวกพี่เลยครับช่องผมมีคนดู2 คน3 คนผมก็ไลค์ครับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับเพื่อนดูช่องก็อตจิดีครับคนดู 7,000 เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยช่องสปอร์ตเต็มเหนียวคนดู 1,200 วันนี้พี่นิก NR เขาก็ไลค์ด้วยเนี่ยเขาเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยครับเขาก็ไลค์อยู่แล้วคนดู 2,600
ช่องอีซ้ายคนดู1,700ช่องยิงตามน้ำดูคนดู344หันมาดูช่องเราครับคนดู5 คน เจริญนะครับพี่น้องเจริญไหมล่ะเพื่อนๆพี่ๆเราTime at Turf Moor, and it's Liverpool who have the lead through a brilliant strike by Darwin Núñez on the edge of the area. Jurgen Kloppsman will be wondering how it's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in it through a number of quality saves. If Liverpool want them, there are more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve. At half-time, it's Liverpool 1, Burnley 0. That's way too short. Ugh. ยืนตรงๆรับกระชอบยิงออกปัดเข้าลูกออกทำพุ่งลูกตรงยืนมอง อิจฉาช่องอื่นๆเนาะคนดูเต็มเลยเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะลิเวอร์พูลนี่11ตัวจริงนี่มาในแผน 4-3-3 นะประตูเป็นอาริซองนะครับเบเกอร์ แล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นคอนซ่าฟันไดทางซ้ายนะครับใช้เป็นโจโกเมสทางขวาเทนกองกลาง3 คนนะวันนี้มีฮาวิเลียดนะครับเอนโดกาเฟนเบิร์กแล้วก็ตัวลุกนะครับโมซาร่าโคเนกักโปแล้วก็ดาวินนูเยสเล่นดีหมดเลยนะเพื่อนยกเว้นกลางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นเพื่อนตอนเนี้ยกลางของลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีตัวสำรองก็มีนะครับวันนี้ได้เดียโก้โชต้ากลับมาด้วยนะดูดีอาร์ครับเคอร์ติสโจนส์โซบัสไลน์ครับเพื่อนโกนาเต้ก็กลับมาเหมือนเดิมครับเพื่อนตัวค่อนข้างที่จะครบอยู่เนี่ยครับเพื่อนเยอะปูนี่ครองบอลไป68นะเบอร์รี่32โอกาสยิงของเบอร์รี่2 ครั้งแล้วก็ยังไม่เข้ากรอบเลยนะเพื่อนส่วนลิเวอร์พูลโอกาสยิงทั้งหมด14 ครั้งนะเข้ากรอบไป8เนี่ยครับยิงหลุดนอกกรอบไป3แล้วก็ยิงติดบล็อกอีก3ยิงในกรอบเขตโทษนี่9 ครั้งนะยิงนอกกรอบไป5อัตราการผ่านบอลก็326 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ280 ครั้งนะ 86% นะผมสั้นกระดิ่งจนตีระฆังอยู่แล้วครับคิดดูเนี่ยครับการสัมผัสบอลในแดนของเบอร์ลี่นะ25 ครั้งอะในกรอบเขตโทษอะ25 ครั้งอะแต่ที่สำคัญคือตรงนี้เพื่อน7 เซฟครับโคตรโหดเลยประตูของเบอร์ลี่อะแทฟฟอร์ดอะเพื่อนเนี่ยครับเซฟไป7 ครั้งจาก8 ครั้งอะก็คือเข้ากรอบ7 ครั้งอะเสียแค่ลูกเดียวอะก็คือเซฟไม่ได้1 ครั้งนะโคตรโหดจริงๆเพื่อนIt's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in through a number of quality saves, namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time, Liverpool 1, Burnley 0. Half-time at Turf Moor, and it's Liverpool who have the lead through a brilliant strike by Darwin Núñez on the edge of the area. Jurgen Klopp's men will be wondering how it's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in through a number of quality saves, namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time, Liverpool 1, Burnley 0.
ต้องโดนปิดกั้นการมองเห็นอีกแล้วเพื่อนมันไม่แสดงผลให้คนอื่นดูไปโดนปิดกั้นการมองเห็นจริงๆอันเนี้ยnamely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time, Liverpool 1, Burnley 0. Half-time at Turf Moor, and it's Liverpool who have the lead through a brilliant strike by Darwin Núñez on the edge of the area. Jurgen Klopp's men will be wondering how it's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in through a number of quality saves, namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. วันพฤหัสครับพี่คือวันพฤหัส unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls เจอ and เวสต์แฮ crosses ม aren't finding anyone at the คือ minute. พฤหัสนะครับ Half-time เพื่อน Liverpool 1, Burnley 0. เพื่อนสวัสดีนะครับพร้อมแล้วฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับเป็น@ยูสกอร์365นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็คลิกได้ในช่องแชทนะครับ@ยูสกอร์365นอกเราเตะคือวันพฤหัสพี่ namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't finding. เจอเวสต์แฮมแต่เราโชคดีครับเพื่อนๆที่เรายังเล่นในบ้านที่การนี้มาโชคดีไปหน่อยเราเล่นในบ้านแล้วก็มีวันนั้นมีไบรตันเจอสเปอร์ด้วยนะเพื่อนคืนพรุ่งนี้ก็มี2คู่นะคืนพรุ่งนี้ก็แม่งเสือกเตะพร้อมเตะเวลาแบบไล่เรียกกันนี่เชลซีกับคิซัมเบเลตแล้วก็เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้เดี๋ยวเราเอาคู่เอเวอร์ตันแบบเพื่อน2คนที่ผมแอดใช่ไหมใช่ครับพี่เราดูกัน2คนนะมันไม่แสดงผลพี่ช่องอะไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่แสดงผลมันโดนปิดกั้นการมองเห็นครับพี่เห็นเลยอะรู้เลยว่าโดนปิดกั้นเนี่ยครับมันแสดงผลแค่700คนเองอะ700เอง700คนแสดงผลไปปกติมันต้องแสดงผลเป็นหมื่นแล้วครับพี่แต่วันนี้มันแสดงผลอยู่700มันจะไม่มีคนดูได้ไง YouTube เป็นอย่างนี้แหละเป็นกำลังใจให้ครับซีเรียสครับพี่ช่างมันเถอะโดนปิดกั้นการมองเห็น YouTube อะไม่รู้จะแก้ยังไงต้องทำสปอนเซอร์ไงต้องโฆษณาต้องยิงแอดหรือยังไงถึงจะมีคนมาดูเยอะนะเพื่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปยิงเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบเรารักนี่แหละแต่ก็มีมาชอบในสิ่งที่เราทำเองครับพี่เหมือนพวกพี่ๆอ่ะปกติก็ไม่มีใครก็เริ่มมีคน2คนพี่สักกลินนี่อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วพี่สักกลินเนี่ยอยู่กับผมมาปีนึงแล้วปีกว่าด้วยครับดูตั้งแต่ผมมาไม่มีใครดูอ่ะเพื่อนแต่คน2คนครับอ้าวชนเหมือนพี่สักกลินนะอยู่กับผมมาตั้งแต่ไม่มีใครดูอ่ะครับเพื่อนๆนะพี่สักกลินดาวร้ายนะดูแต่ก่อนดูกัน2คนนะก็มีพี่คนหนึ่งที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะคือพี่ประพลนะครับอยู่กับพี่สักกลินมาตลอดอยู่กันเป็นปีแล้วเพื่อนก็ดูอยู่เนี่ย2คน3คน4คนวันไหนคนดูเยอะก็โชคดีไปครับแล้วแต่ YouTube เขาจะพิจารณาเอาชนเมาด้วยgoal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time, Liverpool 1, Burnley 0. Half-time at Turf Moor, and it's Liverpool who have the lead through a brilliant strike by Darwin Núñez on the edge of the area. Jurgen Klopp's men will be wondering how it's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in through a number of quality saves, namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time, Liverpool 1, Burnley 0. Half-time at Turf Moor, and it's Liverpool who have the lead through a brilliant strike by Darwin Núñez on the edge of the area. Jurgen Klopp's men will be wondering how it's only 1-0, but it's James Trafford who's keeping the Clarets in through a number of quality saves, namely denying Mohamed Salah of a 13th league goal of the season as he flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't finding anyone at the minute. Half-time. รอสักแป๊บนะครับเพื่อนพี่
ลิเวอร์พูลไม่รู้เป็นยังไงครึ่งหลังผมว่าเบอร์ลี่มันน่าจะแก้เกมได้บ้างนะผมว่ากอมบานีมต้องมีของอะไรบ้างดิวะแต่พูดตามตรงคือเบอร์ลี่มันอยู่อันดับที่ถึงตกชั้นแน่นอนเพื่อนพี่เสื้อข้างหลังสวยเสื้ออะไรเหรอพี่อ๋อเสื้อเซนอนเหรอ2 ตัวผมซื้อมาแฝงใช่สีชมพูผมมีอีกตัวหนึ่งไงที่อันนั้นผมเอาไว้ใส่อันนั้นของไม่ใช่ของแท้ที่ผมใส่มาไลฟ์อ่ะอันนั้นก๊อปเก็ตเออันนั้นนะผมซื้อมาบาท500-600นะแต่อันนี้มันของแท้อันนั้นผมซื้อมาก๊อปเก็ตเอผมซื้อมาใส่แต่ถ้าของแท้ผมไม่กล้าใส่มันแพงอ่ะซักทีก็สกรีนมันขอต่อให้ของแท้แม่งสกรีนก็ลอกเหมือนกันนะซักบ่อยๆซักเครื่องบ่อยๆซื้อก๊อปเก็ตเอมาผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนผมลองซื้อมาใช้ดูอ่ะของดีเหมือนกันเนี่ยเพื่อนดูตารางคะแนนของเบอร์ลี่ดิคือเบอร์ลี่อ่ะมันถ้ารวมนัดนี้ด้วยอ่ะ19 นัดอ่ะเพื่อนก็จะแพ้ชนะ3นะครับเสมอ2ใช่ครับแพงเกินพี่มันก็3-4 พันมันแพงมากอ่ะชนะ3นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้14มี11คะแนนตกชั้นแน่นอนครับเพื่อนผมพูดตามตรงเลยผมว่าแม่งตกชั้นแน่เนี่ย3 ทีมนี้แหละผมว่าแม่งชัดแล้วล่ะเอเวอร์ตันผมว่าไม่น่าจะตกหรอกเอเวอร์ตันฟอร์มดีเล่นดีนะเพื่อนแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ฟอร์มดีนะปีนี้ที่เล่นพาเลตเป็นฟอร์ดฟูลแลมอะไรพวกนี้บอลมัดโอ้โหบอลมัดไม่ต้องพูดถึงเลยบอลมัดแม่งไปไกลแล้วเนี่ยแต่3 ทีมนี้แม่งตกแน่ลูตันทาวน์เบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์เนี่ยที่เพิ่งมาในฤดูกาลนี้เพื่อนผมว่าแม่งมีตกแล้วก็ดูเด่นเพื่อนติดอันดับ17ในการทำประตูต่อแมตช์1 ประตูแต่ทิฟฟอร์ดก็มีข้อดีอยู่ครับทิฟฟอร์ดนี่ติดอันดับ3ในการเซฟต่อแมตช์นะเพื่อนใช่ฝ่าแมนยูด้วยเนี่ยเพื่อนถ้าสมมติว่าเดี๋ยวผมเปิดตารางคะแนนคู่แมนยูเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าแอสตันวิลล่าวันนี้แอสตันวิลล่าชนะก็จะแซงอาร์เซนอลนะจะเบียดอาร์เซนอลตกไปเป็นที่3ไปนะเพื่อนถ้าแอสตันวิลล่าวันนี้ชนะแต่ถ้าแมนยูชนะแมนยูก็จะมี31 แต้มนะครับขึ้นไปอยู่ที่6แทนเวสต์แฮมและด้านเวสต์แฮมมาลงไปข้างล่างแต่ก็ลุ้นให้แอสตันวิลล่าแม่งตัดแต้มหน่อยโดนแมนยูตัดแต้มหน่อยครับฝากใครไม่ฝากฝั่งแมนยูก็ว่าไปพี่He flung himself in the air to deny the Egyptian forward. If Liverpool want them, there's more goals in this game unless Burnley have a plan B up their sleeve as the long balls and crosses aren't. Well, we will leave that there as they've got underway once again at Turf Moor. ฝากพี่ๆช่วยกดถูกใจให้หน่อยครับเพื่อนๆฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ให้หน่อยนะเพื่อนตอนนี้เบอร์ลี่กับลิเวอร์พูลผู้เล่นเขาเดินลงสู่สนามแล้วInviting the Liverpool pressure, just reorganise slightly in defence, not be too weak in midfield, and trying to create a chance. I suppose that's a long list, isn't it? Yeah, they weren't the greatest in the first half. They were dominated on the ball, and Liverpool created a lot of chances. But the fact is, it's only 1-0 down. มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วครึ่งหลังเริ่มต่อ But Burnley have created chances half chances themselves where they've had the opportunity to break into the box. So if they can continue that, just look a little bit. ยังไม่มีใครเปลี่ยนตัวนะAnd they're certainly still in this game. Yeah, absolutely. It's a very frantic first half, like you mentioned. First half was taking a lot out of both sides as Burnley get the ball into the box to a header from Darrell. ถ้าฝ่าลูตันแล้วผมนอนเลยแต่แมนยูยังมีโอกาสนะเพื่อนในบ้านด้วยในบ้านแมนยูน่าจะสู้ได้นะผมว่าสนุกอะผมว่าไม่ง่วงแน่นอนตี 3
slightly more into the game in terms of not being penned in their own penalty area for the final 10 minutes or so. However, they were still by far the second best. They have the possession here though. To Josh Brownhill, the captain on the halfway line, inside the centre circle to Sander Berge. Now on the right hand side for Vitinho, who's really given the run around by Cody Gakpo in that first half. They're now battling away with Lyle Foster, who wins the ball back to the Dutchman, and Endo can look to get it clear. It's Darwin Núñez trying to drive forward, just about keeps the ball in play. Not brilliant from him, but he slows the ball down and will just knock it back to Joe Gomez. And do we think the message from Jurgen Klopp will have been the same again, or just try and keep it a little bit calmer? Yeah, I definitely think keep it again if you sense a ใคร fight ว่าข่าวบ้านมาหลายรอบแล้วจริง and นะพี่ burn the in, because the way the speed that Liverpool played with, it certainly helped them, didn't it, in terms of creating those chances. It was that frantic nature that caused the Burnley defence to be a little bit indecisive and not really find those players lurking in and around the edge of the box for Liverpool. But no, absolutely, they are in the lead at the end of the day. So be more controlled. Don't give up any even half chances in this second half, and that'll certainly be a message. But it shouldn't be as frantic as the first half. เอาเว้ยเบอร์ลี่ช่วยๆหน่อยเบอร์ลี่เสมอก็ยังดีวะตีเสมอให้หน่อยเบอร์ลี่สู้ๆนะกอมบานีฝากกอมบานีด้วยนะครับ 5 assists, and while he may be criticised for not scoring enough goals, 10 goal contributions at this point in the season. นิวยังโดนเลยจริงครับพี่ Liverpool looking to build forward once again, and it is the goal scorer Núñez on the ball, trying to play a ball through the gap for Harvey Elliott, but it's blocked well by Michael Tressor, although he gives the ball away to Gravenberch, and Núñez is there to gather the loose touch and just knock it back to his captain Virgil van Dijk. Nice play from Gravenberch, flicked around the corner. In fact, Gakpo gives it around the corner to Gravenberch. He'll then go back to his fellow Dutchman, Virgil van Dijk. Square to Wataru Endo, who has quietly gotten on with his job today, really quite well. A number of times Burnley have had a chance to come forward on the counter-attack, and he's covered space quite nicely, thanks to the absences of certain midfielders. And I suppose that's what you have to deal with when so many men are committed forward, as they are right now with Alexander-Arnold on the ball. They'll just go back to Jarrell Quansah, who is incredibly high up for a conventional centre-back. Moves it onto the right-hand side for Alexander-Arnold, whips the ball in, it's towards the back post. Joe Gomez, the furthest man back there, so that no chance of getting the ball. เหี้ยอะไรของมึงอะจ่ายพันนี้เอาครับเพื่อนๆไปเลี้ยวภูล They were frantic in the first half, but we've seen straight away that the build-up is going to be maybe a little bit more methodical in the second half. Yeah, absolutely. Didn't see too many opportunities in the first half where Alexander-Arnold was wide on the right-hand side to put a cross in. He was often dropping inside, wasn't he? Making a run, quick passing, that sort of thing. He clearly on that occasion put his head down and thought, hit this one as hard as I can, try and whip it and just cause the defence and the goalkeeper all sorts of issues. If he can put it in that gap with pace, then the goalkeeper can't come for it. And that would give his attackers more chance, but just got underneath it a little bit too much and not the accuracy we expect from him. เปิดแล้วครับเพื่อนๆลิเวอร์พูลโอ้โหไม่ได้ครับโหเทนเปิดแสลงเลยเอาบอลมันโค้งออกข้างว่ะ on the edge of the penalty area. He then tries to find Elliott, but it's in between him and Alexander-Arnold, and Burnley can retain possession. It's now Zeki Amdouni, who's tripped by Darwin Núñez. Look like the Uruguay maybe did get a piece of the ball, but nonetheless Amdouni has gone down holding on to his shin. Potentially, if he had slightly bigger shin pads, he wouldn't be in as much discomfort. If we can see pictures in a minute, they are absolutely minuscule. The Swiss forward shin pads, and yet Núñez does catch him a little bit. Does he get any sort of touch on the ball? He does. He kind of flicks it away, but not enough for Paul Tierney to agree that it wasn't a free kick. Yeah, he has avoided picking up the yellow card. He has. It shouldn't have got to that point, should it? He'd already had the ball and given it away twice. So it เอ้ยเอาแล้วเพื่อนดาวิน นูนเยสมาเอาเฮียแล้วไงจ่ายไม่ดีเอาแล้วเพื่อนเบอร์รี่สวนได้เปล่าไม่ได้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเย้ยชงกันเองฟาวเพื่อนดาวิน นูนเยสฟาว Burnley pressed more than anything really, but Sander Berge has done well to get it back off of Ryan Gravenberch. He's a little bit disappointed with himself, the Dutchman, but I think he'll be very, very impressed certainly with the first half performance. And look, it may be going to be slightly more difficult in the second half just because Burnley can't really get too much worse, particularly in the middle of the park. They've got to. He's maybe going to be a little bit more tightly marked, Gravenberch. That's just the way that it goes, particularly in the Premier League. Teams do tend to switch up their tactics a little bit, particularly if they are struggling in a game. That's just kind of how it goes. Maybe
gets the opportunity to get on the ball here, but instead Ponson goes to Endo. He'll then go square to Virgil van Dijk. Once again, Burnley no real pressure on the ball at all, and it's far too easy for Liverpool to play out of. ไปครับเพื่อนสวยเว้ยเบอร์ลี่ Yeah, I agree. Gravenberch is going to be cramped for room. He thrives off an open game, doesn't he? When it goes end to end. I don't think Liverpool have exploited the long ball to the left-hand side enough in the last, 5 minutes of this second half, but maybe the previous 20 before the end of the first half, because the initial half hour of the game, Coutinho was in so much trouble. Yeah, well, we can see straight away that Coutinho's having to tuck in narrow to deal with Gakpo, and that's allowed space for Gomez. He does eventually get the ball, but he was under a bit more pressure this time from the Brazilian, so just forced back to Van Dijk, and then Endo shifts it to Jarell Quansah. He then plays a firm ball to Gakpo, deals with it well, finds Elliot. Nunez now inside the penalty area, can't quite get it under control. He was forced a little bit wide by the pass and his first touch. Does find Salah though. Elliot back to Quansah, and that's good from Liverpool. They're still managed to keep a hold of the ball even though the chance is gone. Yeah, brilliant flick from Gakpo around the corner. I think Elliot probably chose the wrong ball. Should have gone back to Gakpo rather than Nunez, but drive from Gomez. Gomez whips the ball in with his left foot. He's already not particularly happy with it. It's dealt well by Tressor. He'll just knock it down to Taylor. ไปแล้วครับเพื่อน sends it long on his left ๆลิเวอร์พูล foot. นะครับ น่าจะบวกเพิ่มได้นะผมว่าไม่น่าจะไม่ยากหรอกเพราะเบอร์ลี่แม่งไม่ไหวว่ะแม่งเสียบอลเองในแดนที่แบบว่าจะบุกได้ก็บุกแต่ก็ไปเสียบอลให้ลิเวอร์พูลตลอดเลยยังไม่ถึงครับเพื่อนงานของวิลเลียนเอาแล้วดาวิด นูเยสครับย้อนมาที่โมซาร่าLiverpool bring it forward here once again through Nunez under a bit of pressure, lays off to Endo, shifted onto the right hand side now for Mohamed Salah. Lovely looking ball through the gap for Darwin Nunez, but it's dealt with well just about by Jordan Bayer. Still possession though is with the Reds. Quansah picks it up, goes down the line to Elliot, inside to Alexander-Arnold, and then back to Wataru Endo. It's almost like Liverpool are toying with Burnley at the minute, isn't it, really? Yeah, absolutely. When they're set in this position, it is reminiscent of the Liverpool against Manchester United game a few weeks ago. But Liverpool นั่นดิพี่ผมก็อยากเสมอแต่เบอร์ลี่แม่งไม่ไหวว่ะพี่เอ้ย only a couple on target, didn't they? Great เบอร์ลี่อะ one of those Salah. Yeah, Gravenberch inside the เบอร์ลี่ไม่ไหวว่ะห่วยแตกมากเลยเพื่อนเกมลุกอ่ะแต่มาอีกแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลดูดิมาแล้วโมซาร่าไปโอ้โหซาร่าจ่ายเกือบได้แล้วสกัดออกมาเห็นอีกแล้วคอนซ่าแล้วเอนโดออกไปที่ฟันได้เอาไงครับเพื่อนๆฟันได้หมุนไปทีนึงคืนเอนโดไปที่เทนครับเทนเปิดเข้าไปให้โมซาร่าเล่นจังหวะเดียวครับเพื่อนกาเฟนแบกเอาไงกาเฟนแบกไม่ได้ครับคืนมาที่เทนก็ย้อนไปที่ควันซ่าเหมือนเดิมฟันได้เอนโดโอ้โหเอาแล้วเพื่อนบอลเข้าทางฮาวิเลียดเปิดไปทั้งขวาเป็นกาเฟนแบกยิงโอ้โหเปิดกาเฟนแบกเปิดให้ฮาวิเลียดยิงครับเรียบร้อย 2-0 ปูนสวัสดิ์โอ้เสมอไม่ได้แล้วอ่ะฮาวิเลียดครับเพื่อนๆยิงนำให้ลิเวอร์พูลนำไป 2-0 ปูนสวัสดิ์ครับพี่น้องจบเลยเพื่อนคงจะ I think Mo Salah might have been offside. In that case then, it could be in for an interesting one. If it is to do with an offside, I'm very surprised that by the looks of things, Portini's going to go to the monitor. Now, as far as I'm aware, offsides are normally dealt with by the people in Stockley Park. I think the only occurrence where it may not be is if he's in the eye line. The referee needs to ยิง decide ดีด้วย whether เพื่อน Salah is causing an interference with James Trafford. As Elliot hits it, Salah's inside the 6-yard box and nobody from a Burnley เฮ้ย defense. ยิงดีด้วยไม่ใช่หรอกโอ้โห So the ไอ้ฮา question วิเลียด is Salah in Trafford's eye line from the ball from Elliot? And although he's probably never going to save it, you would say he is in the eye line. Well, I think that's what we've got to use common sense, surely. If realistically Salah has not affected anything, เฮ้ยมีเวลา I mean, the goal has been ruled out for offside. Salah's not affected that goal, in my opinion. อ้าวมีอะไรอ่ะ Goalkeeper, but
from what it looked like, James Trafford was going in the complete wrong direction to every ถ้างั้นแก้ประตูก่อนเลยถ้างั้นแก้ประตูก่อนเลยไม่ได้แล้ว And again, Paul Tierney will be going further down in Jurgen Klopp's estimations. I didn't think he could go much lower, but he continues to do so. Yeah, absolutely. Of course, Cody Gakpo scored that goal that was disallowed in the first half. And having a look at half-time, I think it's so harsh on Darwin Núñez. I don't think he actually fouls the man that's in there. We're just going to see a replay once again. Salah gets pushed by Jordan Bayer. Salah's going to be onside if the ไม่ได้ครับพี่โมคะโดนยึดคืนนะเพื่อนๆล้ำหน้าเพื่อนๆจบแล้วล้ำหน้ายอดเพื่อนๆยัง1-0เหมือนเดิม I don't know. I don't know whether they told Paul Tierney that was the case, whether that's made any impact on the referee's decision at all. But nonetheless, it seems incredibly harsh all around. That's how 2 goals the Liverpool have had ruled out through what I personally see as harsh refereeing. Yeah, I mean this one, it's unfortunately as you Luke, and as you agree, it's the rule book, and they are sticklers for the rules, aren't they? So they're gonna stick with it, even though รอด2 ครั้งแล้วเนี่ยเพื่อน get near it, Trafford. So that's where Liverpool have unfortunately fallen foul of VAR there, and that's just unfortunately the rules that we have to live with VAR. Is that the momentum shift that Burnley need to try and get themselves back into this game? They've looked nowhere near it during this game. There's a chance that they fall 2 goals down now as Salah's racing in behind. Can he get there ahead of Jordan Bayer? It's a great challenge. รอดเฉยอะเบอร์ลี่รอด2 ครั้งแล้วอะของโคนี่กักโปแล้วก็ฮาวิเลียด Brilliant defending from the former Leeds man. Really unfortunate from Mohamed Salah there, who looked for all the world as if he's going to make it 2-0. And now there's a chance for Wilson Odobert to bring the ball forward. It's deflected. It might still find Lyle Foster inside the penalty area. Great defending from Virgil van Dijk. Necessary from the Dutchman as he gives a high five to Alisson. He's struck with himself there as Virgil van Dijk. Yeah, Kwanzaa takes the man out of the equation, but there's another man coming in, isn't it? So Virgil van Dijk had to be there. Up the other end, Salah's touch just drags it inside of it, doesn't it? He needs to take it away from the defender on his right. ไม่รู้ว่าเบอร์ลี่จะรอดได้อีกนานเท่าไหร่เพื่อน VAR ช่วยมา2 ลูกแล้วอะเอาเพื่อนซาร่าไปแล้วโอ้โหต่อยแล้วครับวิ่งอย่างไวครับซาร่าโอ้โหสวยงามครับตามท้องเรื่องแทบฟอร์ดอีกแล้วสวยงาม From the right hand side, of course, replaced Jakob Brun-Larsen in the side after the last game where they beat Fulham by 2 goals. No, it's whipped in. It's a dangerous corner. Dara O'Shea got the first head on it. It then fell towards Jordan Bayer, who couldn't direct it towards goal. And I'm not sure whether it took another. เอาได้แล้วโอ้โหเพื่อนโอ้โหเลี้ยวเอาเว้ยได้ลูกเตะมุมเว้ยเฮ้ยกลับมามั่งเว้ยเบอร์ลี่มีโอกาสได้บุกมั่งเว้ย coming in at the far post as well, so even Bayer's touch, if it wasn't going on target, one of those probably knocks it in. Another corner here for Michael Dresser, another outswinger, and this time it's much worse. It's straight onto the head of the Japanese captain, Wataru Endo. So they have it back here with Tresor, trying to skip away, lays it off to Brownhill, he whips it towards the back post. Van Dijk gets a good head on it though, and Gravenberch can recover. Lovely play from the Dutchman, finds Alexander-Arnold, first time ball over the top. Trafford is very quickly off his line, really calm and composed from the young goalkeeper. That's exceptional. He has been fabulous this evening. Good night, Burnley. From Darwin Núñez and Mohamed Salah on a counter-attack, taking it down when the ball is 50 metres in the air on your weaker foot. We're just going to see a replay now of that knee from Jordan Bayer as he turned it towards goal, but Núñez's deflection went over. But that's exceptional from James Trafford, just able to touch it, clear it left-footed, and completely avert the danger. And now Vincent Kompany's going to go to his bench. Yeah, a lot of the time Vincent Kompany has been criticised for making substitutions too late on in the game, but we're going to see one very early on. It's at the hour mark, and it's going to be Michael Dresser, the man who replaced Jakob Brun-Larsen after the win last time out against Fulham. He's going to be replaced by Johan Berg Gudmundsson, who was a doubt for this game, an injury doubt, but he has passed the fitness test, and he's now on the pitch. He's got a half hour to make a difference. Yeah, absolutely. He's an experienced player, isn't he, in the Premier League, and maybe that's what he brings from the bench. Tresor was brought on at half-time for Burnley against Fulham in their last game. He was a key reason why they managed to hold out the win in the end. Brun-Larsen was on in the first half as Alisson just has the ball nicked away from him, but it doesn't matter. Say nicked away from him, he'd already given up, hadn't he, against Lyle Foster, as the player's already been pulled back. But Tresor was one of the reasons why they won that game, of course, in the second half. Played so well, but Brun-Larsen not the greatest, but then Gudmundsson coming onto the field. He has set-piece delivery as well, that has to be said. Yeah, he
does. He will not be stood over this set piece. It will be Josh Brownhill, the Burnley captain, who raises his left arm, sends the ball long, looking for Dara O'Shea at the corner of the penalty area. Beats Ponce in the air, finds Amdouni. He's challenged then by Endo. Berge under pressure lays off to Patino. He then shifts onto the right side for Goodmanson, who can't control the ball and is then bundled into by Cody Gakpo. เฮ้ยโทษดูดิเพื่อนโอ้ลั่นอีกแล้วโอ้โถเบอร์รี่แม่งเสียจังหวะในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเพื่อน Goodmanson was caught out by his own really poor touch and then wasn't happy with the challenge from Gakpo. Yeah, it's more in the back than shoulder, wasn't it? Yeah, it is a shoulder from Gakpo. As he says, it is a shoulder, and but unfortunately for Gakpo, it's gone in the back, not the shoulder. As for Goodmanson, I think he's just trying to rile things up a little bit and maybe just get at the Liverpool players whilst also getting the fans on side and getting them in full voice, because a turf moor that's rocking can be a really intimidating place. Is the Icelandic international to whip the ball in. It's towards Dara O'Shea. He does get a head on it under pressure from Gravenberch, but it's dealt with by Van Dijk. Only his father was Taylor, and now Odegaard squared up by. เอาเว้ยได้ฟาวเว้ยเบอร์รี่มันเริ่มมีหือมีอือมั้งหวานเพื่อนเอ้ยได้ลูกเตะมุมได้ลูกนู่นนี่นู่นนั่นหน่อยมันก็มีโอกาสนะเพื่อน inside the 6-yard box. Not good play from Charlie Taylor. And I mentioned in the half-time talk that crosses weren't working for Burnley. They're still trying them for some reason. Yeah, that one, it never had a hope, did it? He slices right across it. Alexander Arnold did well just to keep him as far out of play as possible. I don't think he wanted to put his foot in front because it could have gone out for a corner, and that would have been a corner from nothing. But if Charlie Taylor was a little bit smarter there, he might have knocked it against the England man and out for a corner kick. But yeah, Burnley still going maybe for the same thing, which is... what is it? They say going for the same thing and expecting different results is the epitome and the definition of crazy or whatever it is. But yeah, maybe more changes to come. But I think this time of Liverpool persuasion, there's maybe 3 men. อะไรของมึงวะเบอร์รี่เอ้ยเพื่อน ready to come on. Still no sign of Diogo Jota. I think maybe him being on the bench is just to show that he's back close enough towards fitness and maybe not ready to play in a match, but nonetheless that is still positive news for Liverpool and positive news that Luis Diaz is fit and ready to go. Another slip from Goodmanson allows Gomez in behind, plays it down the line for Darwin Núñez, trying to drive him behind Vitinho. The Brazilian defends it brilliantly and it will be a goal kick. However, the offside flag has gone up against the Uruguayan, so it will be a free kick for Burnley. But straight away, Goodmanson really struggling. He slipped over. Yes, got the foul from Gakpo, but it slipped over, miscontrolled the ball, and then also then proceeded to allow Joe Gomez in behind through another. เฮ้ยเหมือนจะเปลี่ยนตัวเว้ยเพื่อนลิเวอร์พูลสปอตสไลน์นะครับเคอร์ติสโจนแล้วก็ใครคนหนึ่งวะล่ะ Maybe he's put the wrong studs on just as he's come on off the bench. As for those Liverpool changes, not obviously confirmed yet, as they've not come on, but maybe Gravenberch and Elliott either side of Ritaro ended to come off, and maybe Núñez to come off, Gakpo to come up top. Not too sure, just speculating. Yeah, either way, there are going to be 3 substitutions made by Liverpool sooner rather than later as Trafford sends the ball long looking for Foster, dealt with easily by Van Dijk, although Brownhill's done well to win it back in the middle of the park. Chance here for Amdouni to bring it forward as Taylor now has it on the left-hand side, but Trent Alexander-Arnold's out there with him, just holding up the former Leeds full-back. He's forced back to Jordan Bay though inside his own half. Salah steps up to force him all the way back to James Trafford. I say all the way back, he's about 10 yards away. He's that far out of his own goal. Trafford will just stand on the ball, then look to send it long onto the right-hand side. It's not a good ball. It's a lovely touch from Joe Gomez. I was almost ครับเพื่อนโมซาร่าโมซาร่าไม่ได้ครับเบอร์รี่ตัดได้ไปเบอร์รี่เอาไงมึงคืนครับเพื่อนๆไปไม่ได้แม่เฮ้ยสวยไปจะสวนแล้วเบอร์รี่ไปไอ้นุ่มออกซ้ายไปแล้วครับเพื่อนIn the end, it's comfortably wide, but Liverpool have got to remain switched on. Yeah, absolutely. It all comes from that moment with Gomez. I mean, it's a brilliant touch from him, but he probably should leave it to bounce to Alisson. มันไปไม่ได้มันต้องคืนเหนือเพื่อน Van Dijk wins it well, but he does nod it down to Sander Berge, and his shot is really poor, isn't it? In the end, here come the Liverpool changes. Then Ryan Gravenberch is going to be the first man off the field. Not too surprising. He quite often gets substituted. โอ้จ่ายพลาด Looks like Elliott too. เพื่อนเบอร์รี่เรามีโอกาสว่ะ The change, the double change in central midfield for Liverpool, and it's Jones and Szoboszlai
are coming on for Elliot and Graham. เอายิงไอ้เหี้ยโอ้เพื่อนยิงออกไปเอง No doubt go to the left and Darwin Núñez will stay over the top. โอ้โหเสียโอกาสครับเพื่อนๆเบอร์ลี่เนี่ยยิงออกไปเฉยโอ้โหเปลี่ยนตัวแล้วหลุยส์อาร์ตนะครับเคอร์ติสโจนแล้วก็สวอตสไลน์นะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าใครออกบ้างคนหนึ่งเป็นกาเฟนแบกนะที่ออกด้วยคนหนึ่งโอ้ยฮาวิเลียดด้วยครับออกฮาวิเลียดสปอตสไลน์ลงแล้วเนี่ยตัวโปรดผมเลยครับเพื่อนๆสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยกักโปด้วยครับออกIt's really poor from Liverpool. The substitutes have come on. Liverpool has switched off. But what a chance that was for Gudmundsson. Should have scored. Yeah, he's such a skillful player, isn't he, Wilson? Odobert showing what he's made of. Of course, against Fulham just the last game, but he drives down that line. You don't know quite which way he's going to go, and he drives down in the line eventually against the Boschlei. And the power on the cross is perfect because it takes all of the defenders out of it, and it whips beautifully for Gudmundsson. All he needs to do is direct it because all of the power is on the ball. If it connects well, it's into the back of the net. Hands go on the head of Vincent Kompany, and no surprise, Gudmundsson has to hit the target and force Alisson into a save. Yeah, and I don't think Alisson was going to make that save. He was scrambling across to that side. เปิดไอ้เหี้ยเบอร์ลี่มึงหม่งโล่งๆแล้วมึงไม่เข้าวะโอ้ยเปิดโคตรดีเลยเพื่อนไอ้เหี้ยหม่งออกไปเฉยเลยอะไรวะไอ้ตัวนี้ผิวอ่ะเบอร์47เนี่ยโอ้โหเผาสวอตสไลน์แล้วก็เผาเทนเนี่ยมึงมงออกได้ไงวะโอ้โหกอมบานีกูเต็งเลยอ่ะนี่เป็นจังหวะดีที่สุดแล้วมึงจะไม่มีโอกาสนี้แล้วนะลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมโง่ๆนะเว้ยเขาเห็นจุดอ่อนเขาแก้เก่งAbsolutely, Gudmundsson whips the ball in, headed up into the air by Bayer, and then Charlie Taylor puts it towards goal, but that's comfortably over the bar. We are into the final quarter then of this game at Turf Moor, so I will hand you over to Matt to see us through to the end of the 90 minutes. Yeah, Vincent Kompany chatting with former Liverpool man Craig Bellamy on the sidelines, of course. They've had a good 5-minute spell here. Have Burnley, they've just เอาเฮ้ยหลุดอีกแล้วไปเปิดไอ้เหี้ยไม่ได้อีก The order on the head of Johan Berg Gudmundsson, but this could shock Liverpool into saying, look, you've dominated us all game, but you're only one goal away. You are not out of sight. Of course, just to remind you, Cody Gakpo goal disallowed in the first half for a foul by Darwin Núñez, and then second half goal disallowed by Harvey Elliott for an offside of Mohamed Salah. Sander Berge had just won the ball off Curtis Jones yet again, and then unfortunately for him, he's given it away. This time it's Gomez turning in midfield. That's smart work from him on the ball, just to calm things down for Liverpool. เสียดายครับเพื่อนๆเบอร์ลี่อุตส่าห์มีจังหวะแบบเยอะแล้วอ่ะโอ้โหน่าเสียดายแล้วเนี่ยกอมบานีกูน่าเครียดแล้วกอมบานีกูBurnley have just started to defend it a little better. Jurgen Klopp right on the sidelines. I'm sure he's giving his players a little bit of a rocket to get back into this game. Szoboszlai charging forward up against Trafford. He's inside his own 6-yard box. Clears down the right-hand side. 20 minutes to go as Gomez wins the header. Goes over the top of Jones. Just down well by Josh Brownhill, and his pass slides past Johan Berg Gudmundsson and out for a throw-in on the far side. Jurgen Klopp is not happy with what he's seen from his far side in the last 5 minutes or so. เบอร์ลี่ทำไมทำงั้นน่ะเพื่อนลิเวอร์พูลก็เริ่มเป๋เหมือนกันครับโดนเบอร์ลี่เริ่มเพสหนักขึ้นนะเพื่อนก็พูดได้ว่าหนักขึ้นแต่อยู่ที่ว่าเบอร์ลี่ยังไม่คมเงินเพื่อนแต่ถ้าเบอร์ลี่คมอ่ะมันก็จะดีกว่านี้อ่ะแต่เบอร์ลี่ไม่คมไงมีจังหวะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วด้วยก็คือครึ่งแรกเบอร์ลี่มีโอกาสยิง2ครั้งนะครับแต่พอมาครึ่งหลังอ่ะเบอร์ลี่มีโอกาสยิง4ครั้งยังไม่เข้ากรอบเลยแต่ลิเวอร์พูลครึ่งหลังลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสยิงไงเพื่อนแม้แต่ครั้งเดียวนะลิเวอร์พูลอ่ะครึ่งหลังอ่ะโอ้โหเบอร์ลี่They're giving him the ball back. He's obviously his concentration, his touch, is not necessarily going to be there. Give him the short options. Don't give him the ball back and expect him to find a pinging pass to Mohamed Salah up top. It's just not going to happen. Like you've got to think about it and think,
what position is our goalkeeper in here? And the position is he's not done anything all game. He's going to be a little bit cold. Let's not make him do anything silly. Yeah, absolutely. As Coutinho just had to be careful there as he's playing it back to his goalkeeper. Although Liverpool have dominated the possession in this game, and often that means that the goalkeeper gets involved. It doesn't on tonight's occasion because Liverpool have been dominant of possession so high up the field, starting at halfway, that Alisson just hasn't been able to get involved whatsoever. So no surprise, he's a little bit cold with his feet on that occasion. Joe Gomez just raced forward down the left-hand side to try and intercept a ball. Instead, Johan Goodmanson, but gave it to Coutinho in a little bit of a tricky situation. Here at Liverpool with the ball at the back once again. Alexander-Arnold into Kwanzaa, brings the ball out from the back, stops on the ball as under pressure from Foster, slides on through to Wataru Endo. He's a cooler man than I am, I tell you. Wow, what a slid past that was. Down the left-hand side go Liverpool again. This time they're dragging Dara O'Shea out of position. It's Luis Diaz on the left flank, cutting inside, gives it to Nunez, trying to find an option in midfield. Square ball into Alexander-Arnold, right-hand channel, shooting opportunity, crossing opportunity, goes for the latter, into the far post, into across the goal. It's a Boschlei in front of goal, and he turns it away from goal in a manner sort of a clearance. It was headed back towards him by Curtis Jones. Both midfielders getting involved, but Liverpool once again not able to kill off their opponents this evening. I don't know how Szoboszlai's missed. Yeah, it was a little bit messy when it came towards the final third. Alexander-Arnold his touch brought him a little bit wide, a little bit closer into the box than maybe he would have liked. He whips the ball with a lot of pace. It's something he's done a lot today. He's overhit a number of crosses. This time he was able to be dealt with by Curtis Jones, who nodded it back across goal. And Szoboszlai, I'm not sure if he was expecting it or maybe made the run a little bit too early, but the angle he was at, it was always going to be difficult to find the back of the net. And when he tried to เทนมันมาแล้วลิเวอร์พูลมาแล้วครับเปิดเข้าไปเทนไปมงเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้ครับลิเวอร์พูลโอ้โหเกือบ Yeah, I think that's the point, isn't it? I think he had gone a little bit early, because if he hadn't, he could have just stretched forward and headed it into the back of the net. Because he was already there, he couldn't turn his body to then head it into the empty net. I mean, what a chance for Liverpool once again. I mean, I've run out of space on my notes page to say how many chances Liverpool have had in this game and how many wonderful saves Trafford has made as well in the Burnley goal. He has kept his team alive in this one. 73.5 minutes gone, Burnley 0, Liverpool 1. Independent off-tube studio commentary of this Premier League clash. Of course, a reminder that the late clash at Old Trafford, Manchester United at home against Aston Villa, is also on this service, as were the other games in the Premier League, the 3 o'clock kickoffs and the early kickoffs between Newcastle and Nottingham Forest earlier today. As Curtis Jones plays a square ball across the back into Jarell Kwanzaa. Now with Alexander-Arnold, goes down to the right-hand side for Salah, looking back inside for his vice-captain, finds him, toes it down the line to Szoboszlai, has to cut inside under pressure there. Good defensive work from Jordan Bayer, really aggressive, pressing forward, nipping the Hungarians' heels. This time the ball comes inside for Luis Diaz, turns in the centre circle, goes square to Szoboszlai down the right-hand side. He's looking forward for some movement. There's a free man on the left in the space of Joe Gomez. He touches it down from the ball from Szoboszlai. Diaz is inside, as is Wataru Endo, but finds the feet of Virgil van Dijk, and Liverpool once again in this slow, methodical tempo, just trying to find a little avenue of something to create inside this Burnley back line, which is so resolutely held in this second half. Here is Mohamed Salah on the right-hand side. He cuts inside of Bayer, then slides one through towards Nunez. Touch takes him away from goal under pressure from Dara O'Shea, bundling into the Uruguayan's back. Will he go down? He's 15 นาทีนะเพื่อน There's a couple of pushes in there as well. Cuts inside, he's in behind him. He's having his shirt dragged out. It goes for a corner. And Darwin Nunez will turn to the referee and say, how was a free kick not given there? You may have played advantage, but if mine was a foul on the Gakpo no goal, then surely that was a foul. Yeah, there's a number of times there where Darwin Nunez has been shoved in the back or harried or held onto. We've just seen a replay of the Szoboszlai chance. The angle is at, he's got no chance of directing that towards goal, and then we're seeing. I mean, yeah, okay, in the end it does end up winning a corner, but when he's backing away from goal, he's getting fouled, and when he's trying to turn towards, he can't break in towards the penalty area, Darwin Nunez, because Dara O'Shea's got 2 hands on his waist. It appears that Paul Tierney's potentially slightly missed it, although maybe Liverpool, I think, have got themselves a free kick. Yeah, I think the linesman's overturned the decision. It will be a free kick from the right-hand side, headed away at the near post. Saw that replay of Szoboszlai. I think he didn't want to go with the head because there was a boot in the air from a Burnley man, perhaps. Alexander-Arnold with another cross into the far post. It's won by Van Dijk in towards Nunez. Trafford's on top of it, and he grabs it so well.
and holds onto it in a sea of bodies. He does so well to spot it and grab it. Yeah, he does really well there. I certainly would not be diving in on top of a ball if Darwin Núñez was hanging around. In the end, he just misses it, Darwin Núñez. It allows Trafford to get a chance to hold onto the ball. Really good goalkeeping once again. Yeah, Núñez is just flailing a foot at it, isn't he, to just try and win something as there's a miscommunication at the back for Liverpool. Lyle Foster chasing onto it. Thought Wataru Endo was fouled initially as he was pushed in the back, but nothing was given. And the referee is going to give a yellow card here for Trent Alexander-Arnold. ลิเวอร์พูลจะชนะลูกเดียวจริงๆเหรอเพื่อนเนี่ย So if you're going to ignore the first tackle, then probably right to give a free kick despite the fact that Foster was off guard. But you see a replay, Foster shoves Endo in the back. Does he not also win the ball here, Alexander-Arnold? เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ามือ ไม่ได้วะ We're just going to see a replay, maybe not. It's a soft one to say the least. วันนี้เหนียวชิบหายเลยเพื่อนแท็บฟอร์ด The fact that the referee doesn't give a foul for the challenge on Wataru Endo. It's a lack of consistency in this game, which is really bugging me a little bit, I'll be honest. There's a free kick for Burnley, good opportunity for them. You've got to take your chances, haven't you? That's what everyone can say at Liverpool, and fairly so. They haven't done today. They เอาเฮ้ยจานเหลืองแล้วมั้งเทน kick over on the far side. Sanderberg couldn't quite get there, but about 12.5 minutes to go in this game. It's a nervy watch from those Liverpool fans' perspective. They will have fancied their chances at Burnley tonight, and they know the way they've performed, there should be more than 1-0 to the good. But that one goal, just solitary one goal advantage, really does give life to the Clarets fans as the header comes inside from Diaz. Over the head kick attempt by Brownhill, half clears it. Odegaard will pick up the ball and try and drive past Curtis Jones. Mohamed Salah's getting back too. There's Trent Alexander-Arnold, dangles a foot in as Odegaard chases through the three of them. He's coming forward again, looks to cut inside on his right foot. He dinks it towards the far post. In truth, it was a great dribble, it has to be said, but there was no succinct pass on the end of it. No. Before Liverpool made the substitutes, it was almost like they were getting to every single ball first. Elliott and Gravenberch knew exactly where that ball was going every time. It's almost like Curtis Jones are chasing shadows at the minute. They really are. There's so much space in the middle. ได้ครับแป๊บหนึ่ง He's looking tight. Salah has been up and down all game. He's looking tight. That's where you need the midfielders to try and cover the space in behind, and they're simply not doing that. They're not aware of where the ball is going to be at all. Yeah, and Alexander-Arnold, you could sense that he knew he was on a yellow card there as Jarell Quansah is under pressure here from Andouni, slides in, really good challenge. He was under pressure in a foot race with the Swiss. ไปเว้ยเฮียตัวนี้มันเพื่อนมันผิวอ่ะเอ้า Right hand side. โอ้โหเฮียมันตกม้าตายอีกแล้วเพื่อนก่อนนี้นะครับรายชื่อ11ตัวจริงนะของทั้งแมนยูและซาวิลล่านะครับประตูเป็นโอนาน่านะครับผู้เซนเตอร์ของแมนยูเป็นวารานกับจอห์นนี่แว่นนะครับแบ็คขวาวันวิสาก้าแบ็คซ้ายนะครับดันโลกองกลาง2คนนะครับคิดเจเด็กเซนกับโคบี้ไมนูนะครับแบ็คปีกซ้ายนะครับเป็นการ์เนโชปีกขวาแรดฟอร์ดนะครับกลางตัวลุกเป็นบูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะส่วนของแอสตันวิลล่านะครับประตูเป็นมาร์ติเนสนะครับผู้เซนเตอร์เป็นคาร์ลอสกับลองเล่ทั้งขวาคอนซ่านะครับทางซ้ายรูกาดีนกองกลาง2คนครับมีแมตกินกับดักลาสลุยนะปีกซ้ายนะครับใช้เป็นแรมซี่ปีกขวานะครับลีออนไบลี่แล้วกลางลุกนะครับเป็นเดนดองเกอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโอลีวัตกินนะครับตามนี้เลยไม่รำคาญหรอกครับพี่มาคุยกับผมมาดีแล้วเดี๋ยวผมรับไม่ให้ไม่รำคาญผมไม่ใช่คนรำคาญคนอื่นไม่ต้องเกรงใจพี่อยากรู้อะไรถามได้เลยพี่แต่รายชื่อก็ประมาณนี้ครับเพื่อน So you've got somebody else to aim for. We've said it this entire game. They've had nobody in the final third to aim for. So even if they somehow manage to get there, like Wilson Odegaard's done a few times down this left-hand side, you need somebody to give the ball to, and they haven't had anybody so far. So get some more forwards on the pitch. Yeah, and Redmond could produce the spectacular, of course. We've seen him do that before of Southampton persuasion as the ball comes down the left-hand side for Burnley. It's a poor ball from Zeki Amdouni, who's looking a little bit tired now as the ball is left by Jarell Quansah and goes out for a goal kick for Liverpool. Vincent Kompany cheering on. He's turned cheerleader on the sidelines, telling his team to come on. Keep the fire, keep the passion, keep the pressing going on Liverpool as they take a short goal kick. Quansah into Endo. Out to the right for Alexander-Arnold. First instinct to look up and look for a ball over the top, but he just drops it back for now. Alisson just inside his box, steps over the 18-yard line and knocks a long one up towards
Mohamed Salah down the left-hand side, sorry, Luis Diaz down the left-hand side as Gomez latching onto the second ball. He's got Jones and Szoboszlai for company, finds the Hungarian. He ผม opens ว่า up แม่ the ง play มี in โอ the กาส centre here for Diaz. เสมอได้แล้วว่ะ And Bayer is straight onto that one, ready like a book. ไม And ลี่ he's now ยิง driving 2 เม็ด forward ครับ for Burnley. Marseille turn. Diaz in with another challenge. It was poor initially from Diaz, but he gets back defensively well. He does get back well. It seems to be that after the substitution has been made, the communication's gone a little bit. Because Diaz should have had the shout there not to try and take it on the turn and get it under control. But Szoboszlai goes for goal. Oh, and he wasn't far off at all. It caught me off guard. He was a long way out there, Dominic Szoboszlai, and he had James Trafford scrambling. We'll wait to see from the replay how far away this was. But it opened up for the Hungarian. He was only under a bit of pressure from Sander Berge, and actually, it was a fair bit wide, but he certainly had James Trafford scrambling for the acrobatic. Yeah, absolutely. Everybody has seen Dominic Szoboszlai score a few long-range efforts this season, including in the Cup just recently, of course, against West Ham. That one, it was good pressure, wasn't it, in the midfield from Burnley, because they just put him off and gave him that nudge, which puts him off balance and meant his foot slices across the ball. So good work from Burnley's point of view. Can't allow him a free shot. Odegaard wins the ball in the air, but Endo steps in and wins the second one for Liverpool. Taylor's then in with a next shot. Maybe he caught the Japanese skipper there and goes down to ground, but gets himself back to his feet. And Alisson and Van Dijk will play out from back once again for the Reds into Curtis Jones, turning in that number 6 position. Endo and Szoboszlai just in front of him. Those 3 are a lot narrower than Gravenberch and Elliott were with Endo. Jones receives it again, driving past Amdouni, slides it forward to Endo, needs to flick another pass on, but sees the ball nicked away from him by Jordan Bayer. There's another sub ready to come on for Liverpool, and Diogo Jota's number is flashing up over on that far side, number 20. Portuguese, can he get a crucial goal for Liverpool just to seal this game, because it's been rather more stressful than it needed to be, given the chances that they've had in this game. Could have put it to bed in the first half, in truth, as the ball is speculatively clicked forward there. ไม่ถึง10 นาทีแล้วนะเพื่อน sped through everybody and found its way to Odegaard. He's isolating Alexander-Arnold down the left-hand side. That's better from Szoboszlai. Gets back and toes it into the feet of Wataru Endo. Szoboszlai asks for it again, chops it down the line. Slide challenge comes in, and that comes off Charlie Taylor and out for a Liverpool throw in once again. But Wilson Odegaard, he's that man, isn't he, for Burnley? Every time he gets it, he looks capable of dribbling past 3 or 4 men. Yeah, he doesn't. It should be a case of just stopping the ball getting to him, but Szoboszlai is caught so flat-footed and in the wrong position so often that it's so easy to get the ball to him. It's so frustrating from a Liverpool point of view. It must be for Jurgen Klopp just to watch how little of an impact the substitutes have gone on to have. He'll have been hoping for them to just control the game, and instead they're almost preventing Liverpool from controlling the game. In terms of the substitute, it is Diogo Jota to enter the field of play, and it is for the goal scorer Darwin Núñez. So good for Darwin Núñez to get a goal from a Liverpool point of view, and good from a Liverpool point of view for Diogo Jota to be back and fit enough to get on the pitch. Yeah, absolutely. Of course, the games come thick and fast this time of season, don't เบอร์ they? ลี่ So น่าจะไม่ไหว Anybody กันเพื่อน coming back from injury มี is โอกาสแต่ก็ absolutely a ทำอะไร boost. ไม่ได้ว่ะ Amdouni is the first man to come off. It's like a double change actually for Burnley. So Brun Larson might have made his way onto the field as well as Redmond. So it's the 2 up top that have gone off. It is Redmond and Brun Larson on for Amdouni and Foster. So not exactly like for like, because neither of those two are an out-and-out strikers, are they, in Brun Larson and Redmond? But it's certainly more bodies up front and some fresh legs to just exploit maybe that 1 or maybe 2 or 3 chances that Burnley are able to create for the rest of the game. Well, it is now 4 conventional wingers on the field for Burnley, so there's not a lack of pace running at this Liverpool backline. However, potentially a lack of natural goal scorers. Granted, there is an overall lack of natural goal scorers in this Burnley squad anyway. But if you are Jay Rodriguez, you must be looking at the pitch saying, what have I got to do to get on the field as Liverpool nearly give the ball away? But you know, Jay Rodriguez probably sat there thinking, what have I got to do to get on the pitch here? Yeah, absolutely. Could be another change. Of course, before the game is up, Liverpool somehow managed to squeeze out that opportunity, and now we're on the attack down the left-hand side. It's whipped in by Gomez into the middle of the box. Nobody attacking it. There's no recognised striker on the field now for Liverpool either. Here's Alexander-Arnold, left-footed volley towards goal. And it just goes wide of the left hand upright. We've seen him pop up in those positions all season long, haven't we? And pick up goals.
already in a Liverpool shirt. It just came to him on his weaker left foot. He thought, why not? Let's have ช่วยอะไรไม่ได้เลย seal นี่ this game. ถูกครับ And it just drifts wide. Yeah, it's been one of Alexander-Arnold's worst games in recent times so far today, but that really wasn't a bad effort at all from the Liverpool vice-captain. Just on his left foot, slices it a little bit, had Trafford scrambling, but it was always moving away from goal, so in the end it was going to have to be hit with some sort of decency to find the back of the net. It was struck well, but just not with enough accuracy, particularly with that left boot of his sliced across it, and not too far away. But Liverpool still can't find that second goal to kill the game off. Yeah, absolutely. Of course, they couldn't find the winners against Manchester United or Arsenal, and it was Alexander-Arnold who was a key part of that. Had that curling effort against Manchester United that just went wide. Had the last late opportunity, didn't he, that he hit the bar against Arsenal, and today that would have been sealing the deal. But at present they are leading. But Endo's given the ball away. It's a chance here. Brun Larsen shoots from distance, and it just goes wide. It was a horrible moment there for Wataru Endo. Just gives it short to Brun Larsen. And he has, what, 35 yards away from goal. He drives about 10 of those. He hits it from distance, but it just grazes wide. Yeah, it's complacency again from Liverpool here. Endo thinks he's got all the time in the world. He doesn't look up, gives it straight to Brun Larsen. A free kick should have been given. Paul Tierney still had his hand up for advantage there as the ball was given away. But now there's a chance for Liverpool here. It's Diaz in the penalty area. Great save again from Trafford. Yeah, typical wingers play down that left-hand side. Right foot cutting inside from Luis Diaz. It's brilliant work, isn't it, from Trafford. It's a brilliant ball over to Luis Diaz as well as he's breaking into the box. He's got to find that corner. Doesn't quite. เอาเฮ้ยไปแล้วเอาตัดบอลได้ยิงเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้เลยอะไรวะ Tucked in the corner though. If you're going to pick the minutiae of the attacking chances there, 8 saves tonight for James Trafford, not single โอ้โห one. อะไรวะ Becker in the Liverpool goal that showed their dominance, but the game is still alive for the hosts at Turf Moor. Endo around the corner to Van Dijk. 2 minutes to go plus at a time. โอ้ยิงออกไปเฉยเลยอะไรวะเหี้ยใหม่เสมอทีนี้มึงไม่ได้มึงจะโดนละเอาเพื่อนไปแล้วลุยดิอาร์ยิงเรียบร้อยไอ้เหี้ยแทฟฟอร์ดอีกแล้วไอ้ชิดเหนียวจริงว่ะตัวเนี้ยอุ้ยวันนี้มันไปกินอะไรมาวะเพื่อนๆแทฟฟอร์ดเนี่ยแมนต้องเดินแมตช์เลยเนี่ย He's still in the hunt for his first goal for Liverpool, but he is always the sweeper at the corners. Yeah, he is. He also looks absolutely shattered at the minute. He's blowing as he's walking back towards the halfway line. So yes, he is a sweeper, but it's potentially a sensible decision. But I don't know if he's got the legs to try and run back. Yeah, so is the nature of this game being end-to-end, particularly that first half was just so frantic. That's why plenty of players on the field are tired. Alexander-Arnold to swing in the corner with his right boot onto the head of Van Dijk. He's battling in there. He's asking for another corner. The goal kick has been given, much to the frustration of the Liverpool skipper. Once again, 2 นาทีครับเพื่อนๆก่อนเข้าเวลา in the opposition box trying to make his presence felt, and once again talking about presence, there's Jurgen Klopp prowling on the touchline in a manner of anxiety, whereas there's just an element of hope and desperation about the face of Vincent Kompany. เบอร์รี่ง่ายเกมมันดีนะแต่ต้องเปลี่ยนการจบสกอร์ให้มันดีกว่านี้หน่อยเบอร์รี่อ่ะคือดีอ่ะเพื่อน Diogo Jota after the Burnley clearance. Curtis Jones will pick it up, slides it out to the left wing. Diaz is going to leave that one to Gomez. Jota's on the edge of the box. Here is Diaz back to Jones again. Endo asks for it and receives it and then gives it back to Curtis Jones, and Liverpool will recycle possession at the back. There's no cutting edge. That Liverpool attack down that left-hand side as Alisson takes a chance on the ball, gives it short to Kwanzaa. มีเพลงไบลี่ไหม Quickly left. คืออะไรเหรอเพลงไบลี่ foul and advantage given by Paul Tierney, and the Reds are เพลงไบลี่คืออะไรเหรอโหอยากร้อง Diogo Jota. โอ้โห He might not always have the best game, and he's only just come back from an injury, but somehow the Portuguese winger is able to find yet another goal for Liverpool at such a crucial time. Of all the chances Liverpool have had in this game, that is potentially the hardest of the lot. They've made an absolute hash of what looked like a 4-on-4. It was an absolute disaster in terms of attacking cohesiveness, but somehow, someway, Diogo Jota finds the back of the net. You mentioned he doesn't always have the best game. Sometimes he's completely nullified in these matches. He's just coming past. สมควรนะเพื่อนๆเบอร์รี่โดนประตูที่2ไปดิสมควรไปเพื่อนเพราะอะไรรู้ป่ะมึงมีโอกาสแต่มึงทำไม่ได้ไงนี่ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยโชต้ายิง 2-0 เลยโอ้โหยิงเข้าไปเฉยเลยเพื่อนมุมไม่มีนะโอ้โห
Jota, and what a finish into the bottom corner. And like I said, it's probably the hardest chance Liverpool have had all game. The angle that Portugueseman is at to find the back of the net, it's so good from him, and so, I don't want to say unfortunate from Burnley, because เรียบร้อยครับเพื่อนๆ 2-0 เหี้ยจบกันมีโอกาสแต่เพื่อนๆแต่ทำไม่ได้เองก็สมควรแล้วล่ะเบอร์ลี่จริงๆ not just with his team but with the referee as well. It was a good advantage, wasn't it, from Paul Tierney as Wataru Endo was cleaned out in the middle of the park. Ramsey has incidentally come on for Burnley, just waiting for ยิงลอดด่าเข้าไปเลยเหี้ยเหนียวมาทั้งเกม somebody calm in front of goal, and they've only had 2 moments where they have been calm. The Nunes goal in the first half where he passes it bottom corner, and there's some Diogo Jota. Diaz looked a little bit frantic, didn't he, there as he backheeled the ball towards Jota. Wasn't the most succinct of attack, but there is Jota, drags it to his left and just slots it underneath the goalkeeper and puts Liverpool 2 goals to the good in this game. Finally, they've killed it off. We've been waiting for that all afternoon long as Burnley still Diaz has just knocked the ball down the line. It looks like they're on a counter once again. They are. Josh Brown is the man that's come off for Aaron Ramsey. Here comes Salah on the counter, trying to slide one through to Diaz. It's been deflected away, falls back to the Egyptian, crosses it far post. Vitinho is there and heads the ball away. Another frustrating moment for Liverpool where they perhaps could have done better, but Mohamed Salah's cross went straight to the Burnley man. Yeah, I know that Luis Diaz was calling for it and wanted it at the back post. That wasn't the option. He had 2 people on the edge of the penalty area. Jota and Szoboszlai to try and aim for, and in that area, and maybe want no other person other than Dominic Szoboszlai to try and hit and find the back of the net and well and truly kill this game off. พึ่งพาอะไรไม่ได้ห่วยมาก Down the right-hand side, he comes step over, drives down the line. Gomez comes across. The touch comes back inside from Odegaard. Does well to hang on to it. Taylor with the next cross into the far post. It's a free header. And Sandberg. เรียบร้อยไหมซาร่ามาแล้วโอ้โหไม่ได้ For Burnley, they've had their chances today, but another one from Sandberg leaves a lot to be desired, and he heads it well over. In the end, a yellow card has come out incidentally for Dara O'Shea. I think that's probably for the challenge on Wataru Endo in the middle of the park, and that foul on the Japanese it was. We're seeing a replay now. He's gone with the instep as if he's going to pass the ball, but he's about 5 seconds too late. Just cleans the Japanese out. Yeah, not a nice challenge at all from the Irishman. And it's lucky that he only caught him on the foot, because if he caught him on the shin there, if the ball was bouncing, it would have almost certainly gone to VAR for a potential red card. Yeah, absolutely, as Jota flicks the ball, tries to flick the ball over the head of Aaron Ramsey in the middle of the park, but Burnley man is able to win it, as our studio directors just point towards Virgil van Dijk to perhaps being the man of the match in this game. He has been a rock at the back, hasn't he? But I would have thought if Liverpool could have finished a few more of their chances, then Van Dijk would be nowhere near the list for man of the match. Yeah, absolutely. And maybe if Frank Gravenberch or Cody Gakpo stayed on the pitch for a little bit longer than the 70 minutes they were on, or about that time, they would have been up for man of the match. But nonetheless, Van Dijk has been absolutely class as he so normally is in that Liverpool back. And I have to say as well, got to give a lot of credit to Jarell Quansah. He's been fantastic as well. 20 years old, still playing his first season of senior football, and he's looked as cool and composed as Virgil van Dijk has. So credit to him. And I think if Burnley had managed to squeeze a draw in this game, then I would have put James Trafford top of the list for man of the match. Absolutely, he has been incredible in this game. Perhaps save of the season in the first half for Mohamed Salah, as well as Van Dijk with a Cruyff turn. His fellow Dutchman, of course, Johan Cruyff with a beautiful turn in the centre circle as Liverpool look to pass this game out. Now down the left to Jota, and he knocks the ball off Johan Berg Gudmundsson, who, let's not forget, in 68 minutes had a wonderful headed chance at far post to nod this one nod it into the back of the net to put it at 1-1. Of course, this win will put Liverpool to the top of the table temporarily before Arsenal play next. Of course, they played Arsenal in their last game. Top of the table just puts the pressure on in this festive period. You want to play first, don't you, to put the numbers on the scoreboard, and their fans are delighted that have travelled to Turf Moor this evening. We've crossed the 5 minutes of added time, but the referee's playing a few more given the fact that goal was scored in added time, and the fact there's been substitutions since with Ramsey. Here is Taylor on the left-hand side for Burnley. All eyes on the referee. It slipped forward up towards Brun Larson. Alexander-Arnold then going forward in towards Salah. This controls it, clips it inside to Szoboszlai. Tries to nutmeg Aaron Ramsey, can't do so. And Taylor will step onto it once again.
Forward goes Ramsey. Good ball into Redmond. Has a chance to turn. Can they break Liverpool's clean sheet? Looking to the right-hand side. There's a free man. It's a ball in towards Goodmanson. Will cut inside on his favourite left foot. Finds Redmond again. Controls in the box. Can't quite take the ball down. Goes back out to Goodmanson. Crossing opportunity. Whips it near post. And there is Allison to grab it with two very grateful hands and boot the ball into the air because the final whistle has been blown at Turf Moor. An anxious win for Liverpool. They went in the lead early on through Darwin Núñez, but they could only seal the deal on the stroke of the 90th minute through Diogo Jota. At the end of 90 minutes at Turf Moor, it's finished. Burnley 0, Liverpool 2. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. ก็เป็นแมนยูกับแอสตันวิลล่านะครับตอนตี 3นะเดี๋ยวจะเข้าไลฟ์ประมาณเที่ยงคืน45นะครับพี่เพื่อนเที่ยงคืน45เดี๋ยวจะมาเข้าไลฟ์นะครับพี่เพื่อนก็เบอร์ลี่แพ้ไปแล้ว 2-0 ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นแมนยูกันต่อนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนพี่กันที่มาเดี๋ยวเจอกันเที่ยงคืน45ขอพักไปกินน้ำกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเมาให้ครับไปเมาก่อนนะครับโอเคนะพี่เดี๋ยวเจอกันนะครับเที่ยงคืน45เอ้ยตี 2:45นะครับเจอกันตี 2:45ขอบคุณมากนะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยฮะ@uscore 365นะครับใครสนใจก็คลิกได้ในช่องแชทนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับพี่เพื่อนเดี๋ยวเจอกันตี 2:45นะครับพี่เพื่อนขอบคุณมากครับพี่บ๊ายบายเจอกันนะพี่กันนี่มาตี 2:45เดี๋ยวเจอกันไปพักดู TikTok แป๊บนึงพี่20 นาที